Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux ninh, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Hnangv nyungc-nyungc yietc jienv mingh, Tin-Hungh maiv goiv yienc. Ninh hnamv mbuo yaac korv-lienh mbuo yietc liuz. Mbuo maengc maaih ziangh hoc yiem, Ziouv yietc liuz fih hnangv. Ninh yietc liuz zoux mbuo nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh gengh puix duqv mbuo ceng ninh weic ninh zeix mbuo. Tin-Hungh gengh puix duqv mbuo fu-sux ceng taaih laengz zingh, weic Ziouv gengh longx haic. Maaih maaih haaix nyungc beiv duqv Tin-Hungh gengh puix duqv zipv mbuo baaix ceng caux buoqc zaangc. Maaih ziangh hoc zuqc nyutc buoz, Ziouv zoux torngv laangz dorngx, zoux ndau kaux zoux zien jauv bun mbuo yangh. Maaih ziangh hoc mbuo gengh ndoh, Ziouv yietc liuz caux yiem. Ninh yietc liuz zoux mbuo nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh gengh puix duqv mbuo ceng ninh weic ninh zeix mbuo. Tin-Hungh gengh puix duqv mbuo fu-sux ceng taaih laengz zingh, weic Ziouv gengh longx haic. Maaih maaih haaix nyungc beiv duqv Tin-Hungh gengh puix duqv zipv mbuo baaix ceng caux buoqc zaangc. Hnangv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, heuc mbuo wuov dauh Ziouv, ninh cing-nzengc, mbuo yaac oix zuqc cing-nzengc. Mbuo zoux Ziouv nyei naamh nyouz, maaih hnyouv hnamv ei ninh. Ninh yietc liuz zoux mbuo nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh gengh puix duqv mbuo ceng ninh weic ninh zeix mbuo. Tin-Hungh gengh puix duqv mbuo fu-sux ceng taaih laengz zingh, weic Ziouv gengh longx haic. Maaih maaih haaix nyungc beiv duqv Tin-Hungh gengh puix duqv zipv mbuo baaix ceng caux buoqc zaangc. Tin-Hungh gengh puix duqv zipv mbuo baaix ceng caux buoqc zaangc. Yiem Ziouv Yesu, yie maaih lamh hnamv. Ninh se zoux jangx zoux qaqv zoux Ziouv. Naaiv norm gorn-ndoqv wuonc haic nyei dorngx, maiv gunv buangh zuqc wuom-ndoqv wuom-laangc, hoqc haic nyei hnangv, ndoqv haic nyei eix, yie maiv gamh nziex yiem naaiv seix zaangc. Orn hnyouv nyei Ziouv, yie nyei Zaangc Diex, yie sou wuonv yiem Yesu Giduc. Yesu Giduc, doqc benx baamh mienh, buangh nzengc njang-laangc wuov dauh. ziepc nzaangc jaax, Yesu zuqc daic, cingx bun mbuo caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Yietc zungv nyei zuiz ninh tengx ndaamv jienv, weic Yesu daic yie cingx duqv ziangh. Yiem zoux gu'nyuoz ninh zuqc zaangc jienv, baac mienh nyei qangx weic muangx zuqc daic. Yiem zeix ndaauv doz zoux gaengh nqoi daaih, taux da'faam hnoi Yesu paanv nauc. Njang-laangc nyei Ziouv, hingv daaih nyei qaqv, zuiz nyei buoz-lingh, ndoh yie maaih qiex. Yie sienx Yesu, bun ninh zoux Ziouv, weic ninh longc nziaamv zuov yie nzuonx daaih. Maaih zuqc zuiz-gunv, maaih gamh nziex daaih, weic Giduc nyei qaqv tengx yie. Yiem cuotv seix taux nzuonx seix wuov zanc, Yesu liuc leiz ziangh maengc nyei jauv. Deic nyuoqc nyei qaqv, orv mienh nyei eix, maaih haih zorqv yie cuotv Ziouv nyei buoz. Taux Ziouv daaux nqaang fai yie nzuonx seix, yie sou nyiemc Giduc nyei qaqv. Taux ziangh hoc bun mbuo fingx jiex daaih, ziex duqv mbuo ganh haaix dauh yiem mbuo nyei hnyouv haaix dauh zoux Ziouv. Cuotv liuz Njoux Ziouv Yesu, za'gengh maaih maaih haaix dauh maaih hnyouv korv-lienh mbuo domh zuiz-mienh. Taux ziangh hoc buangv nzengc waaic nyei sic, nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh maiv dungx hnamv taux baamh gen nyei jauv. Zoux bun mbuo piatv tin-dorngh, setv mueiz maaih lamh kaux dorngx zuqc ndortv deic nyuoqc yietc liuz siouc kouv. Taux ziangh hoc bun yie zunc dingc hnyouv, fiou nzengc yie nyei ziangh maengc, yie laengz siev maengc zoux Ziouv nyei gong. Maiv gunv buangh zuqc haaix nyungc, yie yaac yietc liuz ganh meih longc nzengc yie hnyouv fu-sux meih Ziouv. Taux ziangh hoc bun yie zunc dingc hnyouv, fiou nzengc yie nyei ziangh maengc, yie laengz siev maengc zoux Ziouv nyei gong. Maiv gunv buangh zuqc haaix nyungc, yie yaac yietc liuz ganh meih longc nzengc yie hnyouv fu-sux meih Ziouv. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, mbuo nyei qaqv. Tin-Hungh zoux mbuo nyei domh qaqv. Tin-Hungh zoux Njoux Ziouv, zoux Njoux Ziouv, Ziouv zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ziouv zoux ndaauv kaux dorngx, ndaauv kaux dorngx. Tin-Hungh zoux mbuo ndaauv kaux nyei dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux Njoux Ziouv, zoux mbuo ndaauv kaux nyei mienh, domh mbong yaac haih ndaanh domh, domh koiv jiex laangz domh nziaaux buonc daaih, mbuo maiv zuqc gamh nziex hnyouv huaax. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei ndaauv kaux dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei ndaauv kaux dorngx. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo koi mingh oc. Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang 13 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc: Zuangx gorx-youz aac, Tin-Hungh heuc meih mbuo daaih zoux bungx nqoi nyei mienh. Meih mbuo duqv bungx nqoi mv baac maiv dungx weic naaiv sueih ganh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Daaux nzuonx oix zuqc laanh hnamv laanh, ziouc laanh fu-sux laanh. Mbuo nyei hoc-dauh hnangv nor, laanh fu-sux laanh yiem naaiv aqv. Liuz Yo^han Sou 13 zaang 14 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Yesu gorngv nyei waac, Yie zoux meih mbuo nyei Ziouv yaac zoux meih mbuo nyei sai-diex, tengx meih mbuo nzaaux liuz zaux. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc laanh tengx laanh nzaaux zaux. Yesu mbuo buatc nyei oc, taux ninh mbuo, ninh nqa'haav laai mv mbuox nor, mbuo buatc taux ninh longc ziangh hoc bieqc mingh nyanc singx hnaangx, bieqc wuov mingh mv maaih dauh tengx doic nzaaux zaux weic zuqc ninh mbuo zaux la'hopv oc. Yesu ninh ganh tengx ninh sai-gorx mbuo nzaaux. Ninh gorngv, Yie hnangv nor zoux liuz oc, meih mbuo oix zuqc hnangv nor zoux. Naaiv zeiz maaih leiz gorngv hnangv nor nor mbuo mingh gengh zuotc jienv mienh oc, mv baac ninh njaaux eix leiz naaic, mbuo zuqc laanh fu-sux laanh, mv baac nyiemc ganh zoux faix fu-sux. Weic naaiv oc, jienv nyei bun mbuo hoqc taux gorngv building marriage God's way, ei Ziouv ceix jaa. Naaiv da'feix ginc gorngv serving one another, laanh fu-sux laanh naaic jienv nyei bun mbuo hnangv nor jienv oc. Mv daaih gorngv mbuo hoqc taux naaiv hnangv. Mv baac se gorngv mbuo hoqc taux oc, juangc jienv hoqc taux ei Ziouv ceix jaa naaic, mbuo zieqv duqv gorngv oc, wangc siangx nyei jaa, benx longx nyei jaa oc, benx kuv nyei jaa fai Janx nyei waac gorngv successful marriage. Benx successful marriage naaic, oix zuqc ei jienv Ziouv nyei waac ceix nyei jaa. Weic zuqc Ziouv se hnamv oc. Jiex daaih mbuo hoqc taux weic zuqc Tin-Hungh se hnamv nyei gorn, mbuo zuqc laanh hnamv laanh. Naaiv benx da'yietv ginc mbuo duqv hoqc taux. Liuz da'nyeic ginc oc, mbuo hoqc taux, mbuo gorngv taux Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv oix benx wangc siangx nyei jaa oc, mv daan gorngv mbuo zuqc maaih laanh hnamv laanh hnangv, mbuo yaac oix zuqc maaih laanh mbuoqc laanh. Ndaangc mbuo haih laanh mbuoqc laanh naaic, mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh ndaangc. Se gorngv haaix norm jaa naaic, i hmuangv mienh naaic, nqox fai auv fai mv mbuoqc Tin-Hungh naaic, mv haih mbuoqc doic. Weic naaiv se gorngv ninh mbuo haih laanh mbuoqc laanh naaic, ninh mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh oc. Naaic benx mbuo nyei da'nyeic ginc. Da'faam ginc mbuo gorngv taux gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih oc, nyungc jienv nyei bun mbuo, zeix mbuo daaih Tin-Hungh ndaam ziex nyungc tengx mbuo oc. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo, ndaam mbuo nyei zuiz. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc laanh tengx laanh ndaam. Lengc jeiv yiem i hmuangv oc, meih zuqc tengx yie ndaam, yie zuqc tengx meih ndaam dongh hoic nyei sic. Nyungc baav naaic mbuo ganh zuqc ndaam oc. Se gorngv meih haih ndaam duqv naaic meih ganh ndaam. Mv baac nyungc baav naaic mbuo zuqc mbuox mbuo nyei auv, mbuox mbuo nyei nqox, mbuox mienh tengx jienv mbuo ndaam mbuo nyei sic. Naaic benx da'faam ginc oc. Ih hnoi benx da'feix ginc mbuo hoqc taux oc. Naaiv nyungc jienv nyei gorngv taux gorngv mbuo mv deix da'feix ginc naaiv, yietc nyungc bun mbuo mangc taux naaic laanh fu-sux laanh. Fu-sux joux waac naaiv aav dangh oix zuqc longc porv mengh nyei oc. Maaih deix mbuo gorngv daaih kuh muangx gorngv fu-sux naaic, fu-sux naaic haaix nyungc aah? Ging-Sou ninh gorngv jienv mbuo mengh nyei oc. Yiem naaiv naaic Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, se Tin-Hungh nyei buoz-dauh zeix meih mbuo daaih, bun meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, weic yiem seix zaangc zoux kuv sic dongh Tin-Hungh jaa-ndaangc liuc leiz. E^fe^so Sou da'2 zaang da'10 yiemc ninh gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih zoux kuv sic nyei mienh. Zoux kuv sic nyei mienh benx fu-sux nyei mienh. Tin-Hungh zeix mbuo daaih bun ziex norm qangx, ziex nyungc qangx mbuo, bun mbuo haih fu-sux ninh. Mv baac mv zuqc haih yiem dorng jaa nyei mbu'ndongx naaic benx yietc nyungc longx nyei dorngx bun mbuo haih fu-sux, weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo maaih jaa daaih i hmuangv naaic haih fu-sux doic, benx fu-sux taux Tin-Hungh. Wuov zuqc hnoi naaic bun qangx mbuo hnangv naaiv longx nyei juangc jienv. Mv daaih gorngv i hmuangv naaic Tin-Hungh bun qangx mbuo juangc jienv fu-sux, bun qangx mbuo laanh fu-sux laanh oc, yiem i jaa jauv, bun fu-sux yiem mbuo hmuangv doic. Mv baac bun mbuo i dauh hmuangv doic haih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Wuov zuqc hnoi naaic mbuo maaih deix mienh mbuo naaic gaax, hnangv nor fu-sux naaic maaih haaix nyungc eix leiz aac? Yiem Gaa^laa^tie Sou ninh gorngv taux mbuox mbuo, ninh gorngv heuc mbuo jienv nyei gorngv Tin-Hungh bungx mbuo nqoi daaih. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh bungx mbuo yiem zuiz. Weic mbuo sienx Tin-Hungh oc, Tin-Hungh bungx mbuo yiem zuiz, yiem mienv nyei buoz-ndiev, yiem leiz-latc nyei buoz-ndiev bungx mbuo nqoi cuotv daaih, bun mbuo heuc mbuo zuqc hnangv nor zoux oc, daaux nzuonx heuc mbuo zuqc laanh hnamv laanh, ziouc laanh fu-sux laanh. Gaa^laa^tie Sou da'5 zaang 13 yiemc hnangv nor, mienh waac gorngv fu-sux joux waac oc. Meiv Guoqv nyei waac heuc serve. Serve wuov joux waac, Janx-Gikc nyei waac naaic heuc nduqc-laeqv-ox oc. Nduqc-laeqv-ox naaic maaih eix leiz gorngv zoux bou tengx. Fu-sux joux waac naaic maaih eix leiz gorngv zoux bou tengx fai yie tengx meih. Wuov nyungc oc, mv laanh mienh naaic ninh mbuo zoux bou tengx mv baac mv zeiz zuqc aapv. Mv baac zoux bou tengx weic zuqc ninh mbuo hnamv, weic zuqc ninh mbuo ginv hnamv daaih liuz ginv tengx dauh mienh. Weic naaiv ninh mbuo fu-sux oc. Se gorngv mbuo mv mengh baeqc gorngv taux fu-sux nyei gengh muonc nor, yie gorngv norm waac-fangx bun mbuo muangx oc. Jiex daaih norm Friday oc, yie caux jienv nyei hmuangv doic mingh huox nyanc hnaangx. Yie mbuo mingh huox nyanc hnaangx oc, liuz nor, mbuo buatc taux yietv bieqc gaengh mingh hnangv, mbuo bun nyaanh oc. Liuz nor, nyungc naaiv buffet bieqc gaengh mingh mbuo bun nyaanh ndaangc liuz mbuo zoux mbuo zueiz jienv oc. Maaih dauh mienh, Janx nyei waac, se gorngv m'sieqv dorn nor ninh mbuo heuc waitress, m'jangc dorn nor heuc waiter oc. Mv baac ninh mbuo nyei mbuox heuc server. Ninh mbuo mbuox hnangv nor, ninh mbuo nyei mbuox nyei eix leiz heuc fu-sux nyei mienh. Fu-sux nyei mienh oc, meih yietv bieqc hnangv buatc meih oc, fu-sux nyei mienh yietv buatc meih hnangv ninh mbuo njiec daaih oc, njiec gorngv, Ov, longx saah, yie dorh meih mingh zueiz jienv naaiv. Dorh meih mingh zueiz jienv dorngx. Ninh mbuo nyei gong naaic hnangv nor, ninh yietv zueiz jienv oc, yie wuov hangh poux oc, hangh poux nyei mienh, zipv mienh nyei mienh naaic ninh heuc server oc, heuc fu-sux nyei mienh. Ninh mbuo zoux nyei gong naaic daaih yietc mouh yietc setv fangx njaaux taux mbuo gorngv, mv daan gorngv ninh mbuo zoux nyei gong naaic hnangv nor fu-sux naaic, zoux gong yie wuov hangh poux nyei mienh benx fu-sux nyei mienh naaic hnangv nor fu-sux kaeqv nyei mienh. Yiem jaa naaic mbuo i hmuangv naaic hnangv nor fu-sux doic, hnangv nor fu-sux yiem jiu-baang yaac benx fangx fih hnangv nyei bun mbuo zuotc taux naaic. Mbuo buatc oc, yietv bieqc mingh hnangv ninh mbuo njiec njiec nyei a'hneiv gorx fu-sux meih, a'hneiv gorx zipv meih, weic zuqc ninh mbuo a'hneiv nyei oc. Zorqv ninh mbuo mv a'hneiv nor, dangh mbuo cuotv maengx mbuo mv bun nyaanh ninh mbuo oc. Mbuo mv bun tiepv ninh mbuo nor, ninh mbuo mv duqv nyaanh. Ninh mbuo duqv nyei nyaanh, duqv nyei tiepv naaic weic zuqc ninh mbuo zoux nyei gong, ninh mbuo a'hneiv fu-sux. Yie yietv bieqc mingh hnangv lauh hnangv, meih zueiz jienv njiec mingh hnangv oc, ninh mbuo dorh wuom daaih bun jienv meih aqv. Pou-tong nyei poux naaic hnangv nor, ninh mbuo dorh wuom daaih bun jienv meih, naaic gaax meih qiemx zuqc haaix nyungc fai, naaic gaax longc hopv haaix nyungc wuom fai, ninh mbuo njiec njiec caux jienv meih, liuz aav dangh meih zueiz jienv gengh lauh dorv zeiv bun meih, meih oix nyanc haaix nyungc hnaangx fai oc. Sorng buffet meih ganh heuc meih ganh mingh zorqv meih nyei aqv. Mv zeiz buffet nor ninh mbuo dorh jienv zeiv daaih taux heuc meih gorngv meih oix nyanc haaix nyungc, meih mbuox ninh mbuo meih oix nyanc haaix nyungc, ninh mbuo a'hneiv gorx tiux jienv mingh taux zorqv jienv mingh. Dangh mv lauh hnangv, meih zueiz jienv gorngv waac mv gaengh baac hnangv, ninh mbuo dorh jienv meih hnaangx daaih, hnaangx aac jorm nyei, ninh mbuo a'hneiv gorx daaih taux oc. Meih zueiz jienv nyanc hnaangx nyei ziangh hoc oc, ninh mbuo daaih zanc daaih naaic gaax meih, meih oix qiemx zuqc haaix nyungc nyei fai, hnaangx kuv nyei fai, oix zuqc qiemx zuqc nongc haaix nyungc. Ninh mbuo mangc jienv meih nyei ga'naaiv oc, dangh buatc meih wuom aav lamh nzengc nor, ninh mbuo mv nangc nzengc hnangv, ninh mbuo daaih jaa mi'aqv. Naaic benx kuv fu-sux nyei mienh, kuv server. Mv benx nyei kuv, mv benx nyei server nor, meih wuom nzengc ninh mbuo mv daaih mangc, hnaangx ga'naaiv nzengc mv dorh daaih jaa oc, oix qiemx zuqc longc haaix nyungc ninh mbuo mv dorh daaih mangc. Mv baac longx nyei oc, ninh mbuo lauh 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 ninh daaih mangc jienv meih, lauh lauh daaih caux meih gorngv jienv waac. Weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic naaic bun meih a'hneiv nyei duqv nyanc hnaangx. Hnangv hangh poux nyei mienh oc, benx fu-sux nyei mienh hnangv nor. Ninh mbuo zoux weic zuqc bun meih oix maaih experience nyanc hnaangx naaic maaih a'hneiv nyei nyanc. Fu-sux doic hnangv nor, laanh caux laanh fu-sux naaic yaac fih hnangv nyei. Naaiv benx yietc nyungc fangx bun taux mbuo mangc taux oc. Mv daan gorngv ninh mbuo zoux nyei gong, yiem wuov hangh poux nyei mienh zoux weic zuqc ninh mbuo oix duqv tiepv oix duqv nyaanh oc. Mv baac mbuo i hmuangv fu-sux naaic, mv zeiz gorngv weic zuqc mbuo oix duqv haaix nyungc, weic zuqc mbuo hnamv. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, weic zuqc mbuo hnamv ziouc laanh fu-sux laanh. Hnangv nor hnamv oc. Ging-Sou jiex daaih mbuo hoqc taux oc, ceix ei Ziouv ceix jaa naaic jiez gorn yiem hnamv oc, yiem laanh hnamv laanh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv nyei gorn, mbuo hnamv Tin-Hungh mbuo ziouc laanh hnamv laanh. Liuz mv daan hnangv oc, weic zuqc mbuo hnamv daaih mbuo mbuoqc oc, laanh mbuoqc laanh, weic zuqc mbuo mbuoqc Tin-Hungh. Liuz mv daan hnangv oc, mbuo laanh tengx laanh ndaam. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux liuz nor, da'feix nyungc naaic hungh hec nyei bun mbuo laanh fu-sux laanh yiem jaa naaic hnangv nor. Hnangv yie gorngv nor, mbuo buatc server oc, buatc mv deix fu-sux nyei mienh zipv duqv ninh mbuo kaeqv yiem wuov nyanc hnaangx nyei mienh longx gorx, yiem wuov hangh poux nyanc hnaangx mienh mbuo zipv hnangv nor longx nyei. Mbuo ni oc, mbuo mv baac haih zuotc duqv nyei. Yie loc gorngv oc, mbuo se gorngv mbuo hnangv nor zuangx jienv fu-sux nor, nyungc zeiv mbuo nyei nqox mingh zoux gong mbuo nyei auv yiem biauv fai mbuo auv zoux gong mbuo nyei nqox yiem biauv, mv gunv haaix dauh taux ndaangc aqv baac oc, m'daaih hnangv wuov fu-sux nyei mienh yiem wuov poux nyei mienh oc, yietv buatc mienh bieqc oc, a'hneiv nyei njiec jienv lorz dorngx fih hnangv nyei oc. Buatc auv nzuonx gox nzuonx mbuo a'hneiv nyei hnangv nor fu-sux, njiec daaih, Ov, meih ih hnoi kouv haic, zuqc longc haaix nyungc wuom nyei fai? Se gorngv mbuo zoux auv mienh zoux nqox mienh hnangv nor zoux nor, yie sienx gorngv mbuo maaih deix njiec fai hnangv nor, Ov, mbuo nqox zungv hiuv duqv hnangv nor zoux oc, mbuo auv hiuv duqv hnangv nor zoux aqv. Ov, ih hnoi ninh mingh gorx nzuonx daaih nyei nqox zoux haaix nyungc oc, naaic ninh mv nzang fai? Naaic gaax yie longc wuom naaic daaih haaix nyungc fai oc? Ninh zoux haaix nyungc dorngc ninh hnangv nor zoux fai? Mv zeiz oc, weic zuqc ninh jiez gorn hoqc fu-sux, hoqc fu-sux oc. Mv baac ndaangc haih fu-sux naaic da'yietv oc, ndaangc mbuo haih laanh fu-sux laanh yiem i hmuangv naaic, mbuo zuqc hoqc fu-sux Tin-Hungh ndaangc. Se gorngv mbuo mv haih fu-sux Tin-Hungh, dongh zeix mbuo daaih wuov dauh, dongh zuoqc mbuo wuov dauh, dongh hnamv mbuo wuov dauh naaic, aqc duqv bun mbuo fu-sux dongh mbuo nyei jaa, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox. Naaiv jienv nyei bun mbuo, da'yietv bun mbuo mangc taux oc, mbuo zuqc fu-sux Tin-Hungh ndaangc. Mbuo mouz laanh mienh mbuo haih ginv gorngv oc, mbuo haih ginv yiem mbuo nyei maengc gorngv mbuo oix fu-sux haaix dauh. Maaih ziex nyungc mbuo oix fu-sux oc. Maaih deix mienh naaic ninh mbuo auv ninh mbuo nqox naaic ninh mbuo mv oix fu-sux oc. Mv baac mienh nor gauh oix fu-sux. Naaiv nyungc zeiv bun mbuo mangc taux, maaih deix mienh naaic caux ninh mbuo auv fai caux ninh mbuo nqox gorngv waac naaic mv yaauc oc, qiex mv yaauc. Mv baac caux ga'hlen nyei mienh gorngv waac naaic ga'sie qiex kuh muangx gorngv, haaix jangx nzung nyei qiex nor, o, longx nyei saah. Maaih dauh mienh ninh heuc dorngc yie mingh oc, gorngv waac laaic duqv ganh dauh mienh nor, gorngv waac daaih yaauc gorx. Yietc gau nor caux yie gorngv waac ganh nyungc nyei mv baac heuc dorngc mingh, gorngv waac daaih qiex haic ganh nyungc gorx. Yie deix dau ninh zuqc zieqv duqv yie haaix dauh. Weic zuqc oc mbuo, se gorngv mbuo haih ginv duqv hnangv nor zoux, se gorngv mbuo fu-sux Tin-Hungh oc, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh dongh zeix mbuo, hnamv mbuo, zuoqc mbuo dauh, se gorngv mbuo fu-sux, mbuo ginv fu-sux ninh nor, dieh dauh naaic hungh hec nyei bun mbuo fu-sux. Hnangv yie gorngv nor, se gorngv mbuo aqc nyei bun mbuo fu-sux dongh nitv fatv mbuo wuov deix, se gorngv mbuo mv fu-sux dongh zeix mbuo daaih dauh. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Yo^su^waa Sou 24 zaang 15 yiemc ninh gorngv heuc mbuo zuqc ginv fu-sux. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Yo^su^waa Sou 24 zaang 15 yiemc ninh gorngv, se gorngv meih mbuo maiv buangv hnyouv fu-sux Ziouv. Naaiv Yo^su^waa gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh oc, Tin-Hungh dorh mbuo yiem wuov I^yipv Deic-Bung zoux bou nyei deic-bung oc, cuotv daaih yiem naaiv deic-bung, Tin-Hungh bun mbuo nyei deic-bung. Se gorngv mbuo mv buangv hnyouv fu-sux Tin-Hungh, dongh dorh mbuo cuotv daaih dauh, dorh mbuo cuotv daaih mv zuqc zoux nouh wuov dauh oc, se gorngv mbuo mv buangv hnyouv ninh nor, ih hnoi meih mbuo oix zuqc ginv, meih mbuo oix fu-sux haaix dauh? Oix fu-sux meih mbuo nyei ong-taaix ngaeqv yiem Yu^fe^ndatc Ndaaih dong bung maengx wuov dauh zienh fai Aa^mo^lai Mienh nyei zienh. Se gorngv meih mv buangv hnyouv fu-sux dongh wuov ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh, meih oix zaangc dongh zinh ndaangc mbuo nyei zienh wuov dauh oc, mbuo ganh zuqc ginv. Dongh meih mbuo ih zanc ninh gorngv, mv daan hnangv ninh gorngv, dongh meih mbuo ih zanc yiem jienv naaiv norm deic-bung nyei zienh fai? Fai se gorngv mbuo oix zaangc zinh ndaangc loz-hnoi ong-taaix zienh, fai mbuo ih zanc oix zaangc dongh mbuo buatc mienh nyei naaiv, dongh mbuo yiem nyei dorngx nyei zienh fai? Mbuo oix hnangv nor fai? Mv baac yie, Yo^su^waa gorngv oc, mv baac yie ganh caux yie nyei biauv zong mienh aeqv, yie mbuo oix fu-sux Ziouv. Fu-sux Ziouv naaic mv maaih haaix dauh haih aapv, mv maaih haaix dauh haih heuc. Mbuo kungx haih kuinx mienh. Ninh mbuo ganh zuqc ginv. Mouz laanh mienh ganh zuqc ginv. Mouz hmuangv doic mienh ganh zuqc ginv. Mbuo buatc Yo^su^waa ninh gorngv oc, mv gunv mbuo haaix nor ginv mv baac yie nyei hmuangv doic aeqv, yie mbuo ginv fu-sux. Mbuo zoux die nyei mienh mbuo haih nyei oc, mv gunv mienh haaix nor ginv, mv baac yie nyei hmuangv doic yie mbuo ginv fu-sux Tin-Hungh. Mv gunv haaix dauh mienh haaix nor ginv, yie ganh aeqv, yie ginv fu-sux Tin-Hungh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Fu-sux Tin-Hungh naaic se horpc zuqc nyei. Weic zuqc haaix nyungc oc? Se gorngv mv daan gorngv horpc zuqc, weic zuqc hungh hec nyei bun mbuo. Hnangv nor hungh hec bun mbuo weic zuqc Tin-Hungh ninh zeix mbuo daaih. Weic zuqc Tin-Hungh ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Weic zuqc Tin-Hungh ninh hnamv haic mbuo, ninh bun ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Se gorngv dauh mienh ndongc naaiv hnamv mbuo oc, zeix mbuo daaih, nyungc-nyungc hnangv nor naaiv horpc zuqc hungh hec nyei bun mbuo. Ninh za'gengh puix duqv mbuo ceng hnangv mbuo baaux nzung nor. Hnangv nyungc-nyungc yienc jienv mingh, Tin-Hungh ninh mv goiv yienc, weic naaiv Tin-Hungh puix duqv mbuo ceng. Yiem Matv^tai Sou ninh gorngv jienv mengh nyei mbuox mbuo, Matv^tai Sou 6 zaang 24 yiemc ninh gorngv, mv maaih haaix dauh haih zoux i dauh nyei bou. Maaih leiz gorngv mbuo fu-sux Tin-Hungh naaic mbuo zuqc ginv fu-sux. Yiem naaiv Matv^tai ninh gorngv taux nyaanh nyei jauv fai Ziouv oc. Mv baac yiem mbuo naaiv, yiem mbuo nyei maengc mbuo mangc taux mouz laanh mienh mbuo ganh haih ginv fu-sux Tin-Hungh fai mv fu-sux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv fu-sux Tin-Hungh oc, mbuo daaih fu-sux zienh i nyungc hnangv nyei. Mv maaih ganh nyungc oc. Cuotv liuz zienh wuov dauh daaih benx jauv dauh hnangv. Weic naaiv oc, mouz laanh mienh haih ginv, haih ginv fu-sux haaix dauh. Tov Tin-Hungh bun mbuo haih ginv fu-sux Tin-Hungh. Yiem mbuo nyei maengc mbuo haih dingc gorngv, yie ginv oc fu-sux Tin-Hungh. Zinh ndaangc mbuo zaangc zienh, ih zanc mbuo zaangc zienh wuov dauh Tin-Hungh. Yesu ganh zoux nyungc zeiv, Yesu ganh gorngv oc, fu-sux naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux gorngv fu-sux naaic zoux bou tengx oc. Mv baac mv zeiz gorngv weic aapv, mv baac weic hnamv. Yesu ganh gorngv oc, weic zuqc liemh yie, Yesu gorngv, liemh yie, Baamh Mienh nyei Dorn, mv zeiz daaih oix mienh fu-sux yie. Yie daaih fu-sux mienh yaac siev yie nyei maengc weic zuoqc mienh camv nzuonx. Maako Sou 10 zaang 45 yiemc oc. Doz benx dauh baamh mienh ninh gorngv, yie daaih naaic mv zeiz gorngv daaih weic mienh oix fu-sux yie. Yie daaih weic fu-sux mienh. Yesu nyei maengc oc, ninh nyei maengc nyei mouz deic naaic benx i nyungc oc, benx fu-sux nyei maengc, benx siev ganh nyei maengc. Ninh gorngv, yie daaih mv zeiz gorngv weic oix bun mienh fu-sux yie. Yie daaih weic fu-sux mienh. Mv daan gorngv fu-sux mienh hnangv, yie siev yie nyei maengc weic mienh. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux Yesu longc ninh ganh nyei nziaamv maaiz mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih. Ninh gengh longc ninh maengc siev weic mbuo hnangv nor. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 18 yiemc, ninh gorngv taux mbuo, mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mv baac Ging-Sou yaac gorngv jienv oc, daaux nzuonx ninh maaih nyungc-nyungc siev jienv guangc nzengc zipv nouh nyei fiem-fingx cuotv seix benx dauh baamh mienh. Fi^lipv^poi Sou da'nyeic zaang da'cietv yiemc. Naaiv mbuo buatc nyei oc, Yesu doz benx dauh baamh mienh siev jienv nyungc-nyungc njang-laangc. Ninh benx buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh oc, benx dauh baamh mienh nyei naaiv. Siev jienv ninh njang-laangc yiem tin-dorngh njiec daaih benx dauh baamh mienh, daaih fu-sux mbuo. Mbuo mangc ninh zoux nyei gong oc, benx nyungc-nyungc kuv nyungc zeiv gorngv taux fu-sux. Weic naaiv Ging-Sou yiem wuov Ging-Sou ninh se daaih njaaux taux mbuo, mbuo zuqc fu-sux Tin-Hungh oc, Yesu Giduc. Da'yietv oc, ninh se daaih fu-sux mienh. Naaiv jienv nyei mbuo, mbuo mangc taux oc, fu-sux Tin-Hungh naaic hnangv haaix nor horpc zuqc fu-sux nyei. Weic zuqc oc, mbuo serve, mbuo fu-sux naaic zoux Tin-Hungh nyei bou, zoux Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei waac naaic gengh horpc zuqc. Weic zuqc yiem Hipv^lu Sou 12 zaang 28 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, hnangv naaic mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh bun mbuo duqv norm ndanc maiv dongz nyei guoqv. Bun mbuo zuqc, ninh gorngv mbuo oix zuqc laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh nyei en-zingh yaac zaangc ninh horpc nyei hnyouv, gamh nziex ninh, taaih ninh. Zaangc ninh horpc nyei, gamh nziex ninh, taaih ninh. Zien nyei fu-sux naaic hnangv nor. Gamh nziex Tin-Hungh naaic jienv nyei bun mbuo yietc nyungc naaic gorngv taux fu-sux nyei jauv. Fu-sux naaic serve oc. Mbuo buatc hnangv mbuo buatc nor, mbuo bieqc huox mbuo buatc maaih dauh mienh daaih fu-sux meih. Ninh longc qangx longc ziangh hoc fu-sux weic zuqc ninh oix zuqc duqv nyaanh. Naaic fangx bun mbuo hnangv nor mangc taux. Mv baac mbuo fu-sux Tin-Hungh naaic weic zuqc hnamv. Liuz mbuo fu-sux mienh yaac fih hnangv nyei oc, weic zuqc hnamv. Yesu zoux kuv nyungc zeiv oc, benx fu-sux nyei jauv. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc taux oc, yiem Yo^han Sou 13 zaang 14 yiemc bun mbuo mangc taux Yesu zoux nyungc zeiv ninh gorngv, Yie zoux meih mbuo nyei Ziouv yaac zoux meih mbuo nyei sai-diex, tengx meih mbuo nzaaux zaux. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc laanh tengx laanh nzaaux zaux. Yesu tengx sai-gorx nzaaux zaux, njaaux duqv mbuo ziex nyungc nyei, gorngv taux gorngv benx kuv nyungc zeiv, benx zuotc nyei jauv bun taux mbuo oc. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux Yesu hnamv taux mienh nyei nza'hmien buonc. Naaiv mbuo zuqc mangc taux, mbuo zuqc dorh mbuo ganh nzuonx mingh wuov norm ziangh hoc dongh Yesu zoux nyei gong nyei. Zorqv mbuo haih hnamv taux naaic, mbuo hiuv duqv nyei oc, ninh mbuo siex maengc zipv nyei ziangh hoc, liuz Yesu mv lauh oc, ninh zuqc ding daic yiem ziepc nzaangc jaax. Mv baac yiem siex maengc zipv nor, ninh liepc siang-ngaengc waac daaih ih zanc mbuo nyanc singx hnaangx wuov. Ninh mbuo siex maengc zipv nor, ninh mbuo jangx taux dongh Tin-Hungh siex ninh mbuo nyei maengc, njoux ninh mbuo nyei maengc yiem I^yipv Deic-Bung. Liuz nor ninh mbuo faaux taux wuov oc, naaic ninh mbuo mingh taux naaic camv nyei yiem ziex norm dorngx naaic yiem ninh mbuo maengc oc. Mv daan hnangv, mv baac mbuo buatc taux Yesu zoux nyei gong naaic yietc nyungc zieqv duqv yiem ninh mbuo deic-bung naaic, nzutv zunv gorngv naaic hnangv nor, mingh haaix ndau mv nzaaux zaux. Ninh mbuo mv maaih heh daqc, mv maaih haaix nyungc dorngx oc, bieqc kaeqv nyei biauv mingh nor, dongh aiv jiex nyei bou oc, aiv jiex nyei bou naaic tengx mienh nzaaux zaux. Weic zuqc ninh mbuo nyanc hnaangx naaic mv zeiz hnangv mbuo buatc ninh mbuo waac fangx daaih an jienv njongc nor. Maaih buonc baav mienh nyei biauv mbuo buatc maaih Yesu caux jienv ninh sai-gorx mbuo zueiz jienv nyanc hnaangx oc. Naaiv nor ninh mbuo zueiz jienv wuov, zueiz jienv dieh nyanc. Ninh mbuo da'fingx naaic ninh mbuo mv zueiz dieh, ninh mbuo gueic jienv wuov, ninh mbuo dieh naaic aiv jienv ga'ndiev ndau gueic jienv, ninh mbuo maan jienv buoz longc yietc jiex zorqv nyanc. Meih nyei zaux yiem meih nyei nza'hmien. Sorng meih bieqc mienh biauv mingh meih mv nzaaux zaux nor, ga'sie mienh mv haih nyanc nyei, dieh buonc mienh naaic. Mv baac bieqc mingh oc, haaix dauh baac mv oix nyiemc ganh zoux faix. Haaix dauh mv oix nyiemc ganh zoux faix, mv oix fu-sux ganh dauh. Haaix dauh mbuo buatc ninh mbuo yangh jienv jauv mingh ziangh hoc ninh mbuo gorngv, Yie taux tin-dorngh naaiv, yie oix zueiz mbiaauc maengx, yie oix zueiz zaaix maengx, yie oix zueiz nitv fatv Tin-Hungh jiex wuov deix. Haaix dauh hnangv nor gorngv jienv, ninh mv gaengh taux ziangh hoc ninh zungv hnamv jienv haaix dauh oix duqv zoux gauh hlo deix. Mv maaih haaix dauh gorngv oix nyiemc tengx mienh nzaaux zaux, oix nyiemc ganh zoux faix. Mv baac Yesu Giduc oc, buatc mv maaih haaix dauh zoux, buatc ninh sai-gorx hnangv naaiv zoux oc, doz benx dauh baamh mienh oc, tengx mienh nzaaux zaux jiez sin daaih, zorqv wuom daaih, zorqv ndie daaih tengx ninh mbuo nzaaux zaux. Bun mbuo mangc taux ninh mv hnamv taux ninh ganh nza'hmien buonc, ninh hnamv taux mienh nza'hmien buonc. Naaiv yiem jaa fih hnangv nyei oc, mbuo fu-sux mienh naaic, yiem i hmuangv nyei naaiv, mbuo hnamv taux ganh dauh nyei nza'hmien buonc. Hnangv Yesu nor, Yesu hnamv taux mienh nza'hmien buonc, hnamv taux mienh nyei maengc. Mbuo buatc oc, Yesu naaic maaih ziex norm dorngx ninh mingh nyei dorngx oc, ninh hnamv taux mienh qiemx zuqc nyei, yangh jienv jauv bieqc norm dorngx oc, buatc maaih dauh mienh gaeng jienv mienh cuotv oc, mv zeiz ninh nyei sic, mv baac buatc wuov dauh auv-guaav nyiemv duqv kouv haic, weic zuqc ninh hiuv duqv wuov dauh auv-guaav maaih nduqc dauh dorn hnangv daic mingh. Ninh mv tov Yesu tengx, ninh zungv mv hiuv duqv Yesu haaix dauh. Yesu gorngv mbuox ninh heuc ninh mbuo dingh jienv heuc wuov dauh dorn nangh daaih, weic zuqc mv hiuv duqv nyei dauh auv-guaav mv maaih dauh dorn nor, mv maaih haaix dauh goux ninh aqv. Yesu ninh cau hmien taux mienh nza'hmien buonc, ninh mv kungx oc. Fih hnangv nyei, Yesu oix mingh Ye^lu^saa^lem. Mienh simv jienv diuh jauv, mv baac ninh baac baac mingh taux diuh jauv, buatc maaih dauh sieqv dorn nyei wuov, ninh gorngv, Hei, bun deix wuom yie hopv maah! Meih gauh taux yie caux yie gorngv waac nzengc aqv. Meih mv zeiz caux yie mbuo dongh fingx mienh. Mbuo nyungc mienh naaic zungv caux yie mbuo gorngv waac. Yie mbuo sieqv dorn, yie mbuo naaiv Saa^maa^lie Janx, meih mbuo caux yie gorngv waac. Yesu gorngv, Se gorngv meih hiuv duqv yie oc, dongh haih bun meih yungz maengc nyei wuom nor, meih zungv tengx yie tov. Yesu mv zuqc mingh diuh jauv, Yesu mv zuqc nyauv taux, mv baac Yesu hnamv taux dauh nza'hmien buonc. Weic zuqc Yesu hnangv nor zoux oc, bun yietc fingx mienh, bun yietc laangz mienh nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Yesu naaic zanc-zanc hnamv taux mienh nza'hmien buonc. Mv gunv ninh kouv gorx, maaih ziex norm ziangh hoc ninh kouv gorx bueix jienv wuov nzangv, wuom-laangc buonc daaih kouv gorx. Mv baac sai-gorx gorngv, Ziouv, meih mv cau fiem taux yie mbuo, yie mbuo daic loh. Jiez sin daaih mbuox nziaaux buoz mbiungc dingh nzengc. Ninh zanc-zanc cau fiem taux mienh. Ninh oix zunh kuv fienx mbuox mienh oc, buatc mienh camv gorx, sai-gorx mbuo gorngv, Ov, zunh ninh mbuo nzuonx nzengc, weic zuqc yie mbuo mv maaih gaux bun ninh mbuo nyanc. Yesu gorngv ninh mbuo yiem naaiv lauh haaix, i ziex hnoi naaiv, ninh mbuo nyei sie haic, heuc ninh mbuo zueiz jienv uix dangh ninh mbuo ndaangc. Yesu zanc-zanc hnamv taux mienh nyei nza'hmien buonc. Fu-sux naaic hnangv nor oc. Fu-sux naaic mbuo hnamv taux mienh nyei nza'hmien buonc ndaangc. Da'yietv nyungc Yesu zoux nyei nyungc zeiv hnangv nor. Da'nyeic nyungc Yesu zoux nyei nyungc zeiv naaic, Yesu fu-sux mienh naaic, Yesu longc qangx, longc ziangh hoc, longc qaqv, longc ninh nyei sin zoux bou tengx mienh. Duqv bun mbuo hnamv taux, doz benx dauh baamh mienh. Ninh gorngv, Yie daaih yie mv zeiz fu-sux, heuc mienh daaih fu-sux yie. Yie daaih fu-sux. Duqv bun mbuo weic zuqc yietc nyungc oc, weic bun mienv zuqc ndortv oc, mienv zuqc ndortv oc, weic zuqc mienv naaic ninh mv oix fu-sux Tin-Hungh. Tin-Hungh zeix ninh daaih fu-sux, mv baac ninh buatc oc, njang-laangc nyei jauv ninh oix zipv njang-laangc hnangv Tin-Hungh nor. Ninh se daaih zuqc ndortv. Mbuo baamh mienh mv baac hnangv nor camv nyei zuqc ndortv oc. Weic naaic, weic zuqc mbuo mv oix fu-sux Tin-Hungh, mbuo oix zipv dongh Tin-Hungh ganh nduqc dauh haih zipv duqv wuov nyungc. Jienv nyei oc, fu-sux, Yesu naaic ninh fu-sux mienh, ninh longc nzengc ninh nyei qaqv, longc nzengc ninh nyei ziangh hoc, longc nzengc ninh nyei maengc, longc nzengc ninh nyei sin. Mbuo buatc ninh zoux nyei nyungc-nyungc naaic hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv, ziangh hnoi zunh doz. Ziangh hnoi zunh doz kouv gorx zungv haih gorngv waac oc. Taux mv buonc mienh nyei biauv mingh. Bieqc biauv mingh hnangv oc, buatc wuov dauh mienh nyei maa-diev butv baengc bueix jienv wuov, mv haih fu-sux ninh mbuo. Ninh mbuo kouv gorx mv duqv hnaangx nyanc nyei sie gorx oc taux wuov. Mv baac buatc wuov dauh mienh maa-diev, Bide nyei maa-diev nyei sie haic. Liuz mv haih nor, liuz ninh korv-lienh haic, bieqc mingh kouv gorx. Mv baac ninh zorc wuov dauh, caux wuov dauh gorngv waac zorc ninh longx daaih. Liuz maa-diev se daaih jiez sin daaih fu-sux Yesu Giduc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, jiez sin daaih liuc leiz hnaangx, fu-sux liuc leiz la'hnaangx bun Yesu Giduc mbuo caux jienv ninh sai-gorx mbuo. Mbuo buatc oc, longc ninh qangx, longc ninh ziangh hoc, longc ninh sin zoux bou oc tengx mienh. Mv baac mv zeiz gorngv weic zuqc aapv, weic zuqc hoic, mv baac weic hnamv. Tin-Hungh hnamv mbuo daaih ninh zoux oc. Naaiv naaic hnangv nor, mbuo tengx mienh zoux bou naaic, bou joux waac mienh mv oix longc oc. Mbuo mienh naaic weic zuqc bou naaic mbuo mv oix longc gorngv bou naaic benx aiv nyei jauv nyei aqv. Mv baac se gorngv mbuo zieqv duqv gorngv, se gorngv doz benx dauh baamh mienh zungv tengx mienh nzaaux zaux oc, tengx ninh sai-gorx mbuo nzaaux zaux, ndongc naaiv nyiemc ganh zoux faix nor, mbuo zoux ninh naamh nyouz mienh, dongh zeix daaih nyei mienh naaic, mv maaih haaix nyungc aiv bun mbuo mv haih zoux nyei aqv. Gorngv taux naaic, mbuo hnamv taux gorngv hnangv nor meih hiuv duqv haaix nyungc gong fai oc? Zinh ndaangc yie zoux gong yiem wuic wuov, haaix nyungc gong zoux jiex nzengc aqv. Mv maaih haaix nyungc gong dongh mbuo hnamv zaaic nyei oc. Mbuo hnamv taux nyei zoux nyei gong, dongh la'hopv jiex nyei gong caux guangc hlang jiex nyei gong. Deix baav gorngv liemh mbuo dangh nzauh jienv mbuo nzuonx mingh zungv nyei hnaangx kuv oc. Maaih ziex nyungc gong naaic gengh la'hopv jiex nyei gong benx taux zoux naaic. Bieqc mingh taux naaic mbuo ganh zoux liuz zungv haih ziex hnoi nyei hnaangx kuv oc. Maaih ziex nyungc hnangv nor. Yiem naaiv naaiv mbuo mv hiuv duqv maaih deix oc. Ziex nyungc nyei yiem wuic gong naaic maaih ziex nyungc camv gorngv mbuo mv buatc taux oc. Mbuo buatc ga'nyiec naaic mbuo buatc ninh mbuo fiou nyei dorngx hnangv, mv baac gu'nyuoz ninh mbuo mbenc liuc leiz dorngx gengh la'hopv nyei ziex nyungc naaic. Mv baac mv deix jauv ziex nyungc njaaux taux mbuo ganh naaiv oc, mbuo mv zeiz zoux weic dongh mbuo oix nyei, zoux weic zuqc mbuo hnamv oc. Aav dangh mienh bieqc wuic nor mbuo hnangv nor liuc leiz bun taux ninh mbuo. Yiem mbuo nyei hmuangv doic, yiem mbuo nyei jaa yaac baac hnangv nor. Mbuo hnangv nor zoux naaiv weic hnamv. Mv zeiz gorngv weic aapv nyei aqv. Se gorngv mbuo zoux weic hnamv nor, nyungc-nyungc mbuo zoux daaih gauh longx. Naaiv fih hnangv yaac hnangv i hmuangv naaiv. Se gorngv mbuo zoux, mv zeiz gorngv weic zuqc gorngv, o, mbuo zoux auv nyei mienh, mv baac mbuo zoux weic zuqc, o, mbuo hnamv mbuo nyei nqox. Mbuo zoux nyei naaic fiem-fingx yaac ganh nyungc, mbuo nyei eix leiz ganh nyungc, zoux nyei ganh nyungc. Mbuo nyei attitude, mbuo nyei fiem-fingx, mbuo zoux jauv naaic yienc nzengc mbuo zoux naaic. Mv zeiz gorngv, o, yie zoux auv naaiv daaih auv nyei gong, mv zeiz gorngv yie zoux nqox naaiv daaih nqox nyei gong. Mv baac mbuo zoux weic zuqc hnamv. Hnangv nor nor mbuo japv miev yiem ga'nyiec mv baac weic mbuo hnamv oc. Weic mbuo hnamv mbuo nyei auv daaih mbuo japv. Weic zuqc dangh mbuo nyei auv nyei doic jiex jauv gorngv, yaac m'buonc mienh nyei nqox naaic, miev siex gorngv mv japv. So mbuo zoux naaic weic hnamv. So mbuo hnangv nor hnamv taux nor, mbuo japv naaic mv gunv ndaaih haaix kouv mbuo zoux nyei oc. Yie gorngv eix leiz naaic nyungc-nyungc mbuo hnangv nor hnamv taux naaic ganh nyungc nyei. Yesu oc, da'faam nyungc, Yesu ninh siev ninh ganh nyei maengc, ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo oc. Se gorngv mbuo gengh oix fu-sux zuotc Yesu nyungc naaic, mbuo zuqc siev nyei, siev mbuo nyei maengc oc. Maaih ziex nyungc naaic mbuo siev mbuo aqc duqv nyei oc. Hnangv yie gorngv naaiv siev naaiv gorngv taux hungh heic nyei siev. Hoqc jienv taux naaiv oc. Yie hoqc jienv taux naaiv liuz maaih nyungc yie zuqc siev nor. Liuz gorngv taux kuh jatv nyei oc. Yie mbuo biauv naaic, Yie mbuo nyei office wuov norm dorngx, hoqc Ging-Sou nyei dorngx, norm dorngx nor mv qongx ninh mbuo hoqc Ging-Sou nor, liemh maaih norm donh mau hnangv. Norm donh mau nor, haaix dauh taux ndaangc haaix dauh oix zueiz norm donh oc. Weic zuqc corc haaix dauh mv maaih zueiz norm donh mau nor, zuqc zueiz dongh wuov donh ngaengc oc, dongh wuov ndiangx-don ninh mbuo zueiz jienv ndau nyungc, weic zuqc mv maaih donh haih fapv duqv njiec norm dorngx, hepc nyei an duqv norm donh njiec hnangv nyei. Liuz wuov zanc hnoi nor, yie zueiz jienv donh jieqv ndaangc oc, liuz nor Meix taux daaih oc, liuz ninh yaac zuqc zoux, yie mbuo maaih i norm computer, maaih ganh zoux nyei, zoux nyei. Liuz yie hoqc jienv taux norm dorngx oc, yie dengh taux norm point gorngv taux gorngv mbuo zuqc siev mbuo nyei maengc. Liuz ninh taux daaih ninh gorngv, norm donh ngaengc naaic yie gengh zueiz duqv jaiv mun haac nor. Yie gorngv, o, maaih longc nyei norm donh, maaih longc norm donh oc. Naaiv yie bun jienv ninh liuz yie hoqc naaiv yie haiz gauh maaih hnyouv deix. Se gorngv yie gorngv aav deix zorqv daaih mv guen mv goux oc, sueih ninh zueiz jienv norm donh ngaengc oc, ninh aengx aiv deix zueiz jienv hlang, ninh zuqc ndoqv njiec jaiv mun oc. Yie hoqc jienv taux naaiv nor yie benx gorngv oc, o, mbuo zuqc siev mbuo nyei maengc weic zuqc fu-sux laanh, fu-sux laanh yiem jaa oc. Donh mbuo ganh zueiz jienv mbuo daaih zoux mv haaix duqv mi'aqv. Nor aqc duqv bun yie gorngv, baac yie taux naaiv yie njiec njiec jienv zoux liuz ninh naaic dix jatv haaix nyungc oc. Yie gorngv, o, meih naaic norm donh, yie bun norm donh mau meih zueiz, doix jienv yie taux naaiv daaih. Yie jangx zuqc naaic ganh nyungc nyei, mbuo nyei fingx naaic ganh nyungc oc, mbuo mv oix siev oc. Zinh ndaangc yie buatc mienh mingh buoqc zaangc nor, mingh taux nor, buatc sieqv dorn zueiz jienv nor, jangx doix taux nor, o, taux an donh bun meih zueiz, bun meih zueiz zien lorqc. Mbuo zuqc tongx nimc mbuo nyei nqox, mbuo zuqc taaih mbuo nyei nqox, oix zuqc hnamv mbuo nyei nqox nyei. Mv baac se gorngv laanh siev bun laanh nor, se gorngv mbuo nyei auv jaiv mun nyei mienh nor, mbuo nqox naaic jaiv henv nyei mienh nor, nyungc baav hniev naaic mbuo mv zuqc heuc mbuo nyei auv ganh bouh weic zuqc naaic sieqv dorn gong nor. Mbuo bouh tengx mi'aqv weic zuqc mbuo siev mbuo nyei maengc weic mbuo nyei auv. Mv nyungc naaiv mienh mangc nor, deix baav mienh haih daanh meih oc, gorngv, o, dorh mienh naaic gengh hnangv nor zoux oc, siev hnangv nor bun ninh auv oc. Mv baac ninh auv yiem hnyouv nor, ninh auv a'hneiv gorx ninh nqox, taaih ninh nqox. Se gorngv meih oix mienh daanh meih fai meih oix meih auv taaih meih, naaic meih ganh ginv oc, meih nyei maengc hnangv nor. Da'feix nyungc oc, Yesu zoux nyei nyungc zeiv naaic, Yesu zoux nyungc-nyungc bun Zaangc Diex duqv njang-laangc. Mbuo jangx duqv oc, yiem wuov huingx oc, ninh aav lamh zuqc mienh zorqv ninh ding ziepc nzaangc jaax. Ninh gorngv, Zaangc Diex, se gorngv haih nor, bun naaiv jiex mingh, bun norm zaanv jiex mingh oc, bun yie mv zuqc daic. Mv baac hiuv duqv gorngv yie zuqc daic, se daaih haih zuoqc duqv mienh nzuonx, se daaih nyei nziaamv haih liouc daaih maaiz ninh mbuo zuiz. Hnangv nor nor bun yie zoux, mv zeiz ei nyei za'eix, mv baac ei Zaangc Diex za'eix. Weic zuqc ninh zoux nyei naaic bun Zaangc Diex duqv njang-laangc. Ninh gorngv, yie daaih naaic mv zeiz gorngv yie ganh zoux, yie naaic mv haih gorngv. Zaangc Diex paaiv yie daaih, paaiv yie gorngv nyei. Mbuo buatc yie nor, mbuo hiuv duqv Die za'eix aqv. Ninh hnangv nor gorngv oc. Hnangv nor ni oc, mbuo buatc Yesu ninh nyiemc ganh zoux faix bun Zaangc Diex duqv njang-laangc. Yietc nyungc mbiuv bun mbuo mangc taux naaic, mbuo fu-sux doic naaic, weic bun mbuo bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Mv zeiz gorngv oc, mbuo fu-sux doic naaic, o, tengx duqv meih hnangv nor tengx duqv yie, mv baac mbuo bun mbuo nyei Zaangc Diex duqv njang-laangc. Da'yietv mbuo zuqc fu-sux Tin-Hungh oc. Se gorngv mbuo mv fu-sux Tin-Hungh nor, aqc duqv bun mbuo fu-sux doic. Se gorngv mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei mienh yiem mbuo nyei jaa nyei mienh nor, liuz wuov nzunc hnoi mbuo se daaih haih laanh fu-sux laanh. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, Yesu ninh gorngv, se gorngv ninh zoux Zaangc Diex oc, zoux zeix daaih wuov dauh, zoux Ziouv, haih tengx mienh nzaaux zaux, mbuo horpc zuqc laanh haih tengx laanh. Yie hiuv duqv gorngv maaih deix mienh nor, tengx ninh mbuo auv nzaaux zaux nor gorngv, o, fu haih zoux. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo maah, mbuo auv mv longx nyei ziangh hoc, mbuo maaih nyungc aiv gorngv nyei gong mbuo tengx liuz mbuo auv oc, mbuo auv yietc liuz mv haih la'kuqv. Maaih nyungc gong dongh aiv jiex nyei gong oc, dongh mbuo tengx liuz mbuo nqox oc, mbuo nqox mv haih la'kuqv. Fu-sux Tin-Hungh naaic mv maaih nyungc aiv jiex bun mbuo zoux oc. Maaih camv nyei gong mbuo gorngv, o, duqv nyungc gong daaih, daaih gauh longx deix. Haaix nyungc gong baac zinh ndaangc maaih dauh zunh doz mienh ninh gorngv, pou-tong nyei gong aqv, fih hnangv se gorngv Tin-Hungh heuc meih puotv ndau nyei mienh, meih zuqc yiem wuov jauv puotv ndau nzengc gorx liuz, fin-mienh yiem wuov tin-dorngh dingh jienv mangc gaax, wuov naaic nyei bou puotv ndau nzengc haic nyei bou. Mv gunv Tin-Hungh heuc meih zoux haaix nyungc gong oc, meih zuqc zoux daaih longx gorx weic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc liuz, fin-mienh dingh jienv gorngv naaic yietc dauh longx haic nyei bou. Tin-Hungh gorngv naaic longx haic nyei bou. Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, zoux mbuo nyei Zaangc Diex, zeix mbuo daaih wuov dauh, zungv haih tengx baamh mienh, tengx baamh mienh nzaaux zaux oc. Mbuo ni oc, mbuo maaih haaix nyungc biux mengh taux gorngv mbuo zuqc fu-sux naaic, mbuo zuqc nyiemc ganh zoux faix. Mbuo hnangv naaic maaih haaix nyungc dongh aiv bun mbuo mv haih zoux mv duqv? Se gorngv mbuo hnamv, se gorngv mbuo mbuoqc, se gorngv mbuo laanh tengx laanh ndaam nyei mienh oc, yiem jaa naaic nor hungh hec nyei bun mbuo fu-sux doic. Ei Ziouv ceix jaa naaic, yiem laanh fu-sux laanh naaic, weic zuqc mbuo maaih laanh hnamv laanh, maaih laanh mbuoqc laanh. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo se daaih haih laanh fu-sux laanh. Mv deix naaiv mbuo mangc jienv ninh, mbuo hnamv, mbuo mbuoqc, mbuo tengx jienv ndaam-dorng liuz nor mbuo haih fu-sux. Sienx Yesu mienh oc, mbuo duqv bungx nqoi yiem zuiz daaih oc. Zinh ndaangc mbuo yiem zuiz, ih zanc mbuo duqv bungx nqoi daaih. Nor zinh ndaangc mbuo yiem ziex nyungc leiz, ziex nyungc lingc oc, ih zanc mbuo duqv bungx nqoi daaih yiem Tin-Hungh nyei waac. Hnangv nor mbuo hnangv haaix ziangh daaih yiem mbuo bungx nqoi nyei oc. Maaih deix mbuo mienh mbuo buatc zoux daaih mv doix dangc oc. Maaih deix yiem mbuo deic-bung oc, m'sieqv dorn zuqc mienh zeix kouv haic. Taux mbuo deic-bung daaih maaih deix gorngv, O, yiem Meiv Guoqv deic-bung loh, ninh mbuo dorh qangx daaih zoux ziex nyungc daaih, ndaangc ninh mbuo horpc zuqc zoux nyei, zoux ziex nyungc hoic ninh mbuo nqox, zoux ziex nyungc hoic nyei jauv, yaac benx mv doix-dangc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc doix-dangc nyei oc. Mv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung baac, yiem haaix nyungc maaih haaix nyungc lingc haaix nyungc leiz baac, Tin-Hungh nyei waac oix zuqc benx mbuo nyei lingc, benx mbuo nyei leiz. Mbuo zuqc laanh mbuoqc laanh, laanh hnamv laanh, laanh tengx laanh ndaam, laanh fu-sux laanh. Mv gunv haaix nyungc lingc haaix nyungc leiz baac, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih nor, mv gunv mbuo benx mienh, benx haaix fingx mienh baac, mbuo zuqc hnangv nor, mbuo haih hnangv nor zoux. Se gorngv mbuo haih hnangv nor zoux, mbuo benx bungx nqoi nyei mienh. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo bungx nqoi daaih nor, mbuo zuqc longc hnamv laanh fu-sux laanh. Mbuo mv zeiz fu-sux meih nyei nqox oc, weic zuqc meih benx auv liuz mienh benx nqox. Mbuo mv zeiz gorngv mbuoqc mbuo nyei auv weic zuqc gorngv mbuo zoux m'jangc dorn, mbuo mv haih mbuoqc. Mbuo haih mbuoqc weic zuqc mbuo hnamv. Naaiv mv maaih leiz gorngv zien oc. Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv zoux nqox nyei mienh zoux bieiv dorh hmuangv doic. Zoux auv nyei mienh zuqc mbuoqc nqox, zoux nqox nyei mienh zuqc dorh. Mv baac laanh yaac zuqc mbuoqc laanh nyei. Horpc nyei jauv naaic zuqc haih muangx doic. Naaiv jienv nyei mbuo oc, se gorngv haih maaih benx ei Ziouv ceix jaa naaic, oix zuqc maaih hnangv nor. Se gorngv mbuo haih yienc hnangv nor, mbuo buatc nyei jaa naaic gengh benx nyungc wangc siangx nyei jaa. Mv zeiz nor mbuo buatc maaih yietc kang nyei jaa hnangv, mbuo buatc kungx hengx mingh yietc bung hnangv, mv benx doix-dangc, hieh yietc bung hnangv oc. Naaiv naaic mbuo mangc taux hieh soux naaic gorngv eix leiz hnangv nor, auv nyei waac caux nqox nyei waac naaic gorngv daaih naaic zuqc maaih hieh soux fih hnangv nyei. Mv baac taux nqa'haav setv mueiz naaic nqox oix zuqc ginv oc, weic zuqc nqox zuqc ndaam-dorng. Nyungc zeiv se gorngv mbuo maaih haaix nyungc caangh laangh naaic, nqox oix zuqc muangx jienv auv nyei waac, oix zuqc muangx i dauh nyei waac bun hieh soux fih hnangv nyei. Liuz mv baac taux setv mueiz naaic nqox oix zuqc ginv. Ginv daaih nor nqox oix zuqc ndaam-dorng oc, duqv longx nyei duqv longx, duqv kouv nyei nqox zuqc ndaam-dorng. Naaiv jienv nyei Tin-Hungh hnangv nor, se gorngv i dauh maaih i norm m'nqorngv oc, norm hnangv naang maaih i norm m'nqorngv nor, baeng ziqc jaax maaih sic aqv. Tin-Hungh liepc daaih naaic hnangv nor. Maaih yietv maaih nyeic nyei oc. Bun mbuo mangc taux naaiv, Baulo gorngv nyei eix leiz naaic ninh gorngv hnangv nor. Mbuo se gorngv ninh mbuox naaiv deix mienh oc, ninh gorngv heuc mbuo, ninh mbuo naaic ninh mbuo oix zoux nouh, ninh mbuo sienx liuz Tin-Hungh oc, duqv bungx nqoi yiem leiz mi'aqv. Mv baac ninh mbuo oix nzuonx mingh ei leiz, oix nzuonx mingh zoux zuiz jauv. Baulo ninh gorngv, se gorngv mbuo oix nzuonx mingh zoux nouh oc, oix zuqc zoux zuiz nyei nouh, oix zuqc zoux leiz nyei nouh. Hnangv nor nor mbuo nzuonx mingh zoux laanh zoux laanh nyei nouh, mv baac zoux longx nyei nouh gauh yaauc. Mv baac nyungc nouh naaiv mv zeiz gorngv weic zuqc mienh aapv oc, mv baac weic zuqc mbuo hnamv. Haaix dauh gorngv meih zoux haaix nyungc gong nyei mienh? Maaih haaix dauh auv gorngv yie zoux nyei nqox nyei nouh. Mienh mv maaih haaix nor gorngv oc. Mv baac se gorngv oc, mbuo hnangv nor gengh benx kuv nouh nyei mienh bun taux mbuo nyei auv, benx kuv nyei nouh bun taux mbuo nqox nyei mienh. Mbuo mienh aah, mbuo mv oix longc joux waac gorngv nouh joux waac oc, weic zuqc nouh naaic benx aiv oc. Mv baac benx fu-sux. Ging-Sou ninh gorngv mbuo benx zoux nouh nyei mienh, zoux Tin-Hungh nyei nouh nyei mienh. Se gorngv mbuo hnamv taux naaiv oc, nouh joux waac naaic mv benx mv yaauc nyei waac. Se gorngv doz benx dauh baamh mienh zeix lungh zeix ndau dauh Tin-Hungh oc, haih tengx mienh zoux nouh nzaaux zaux naaic, mbuo duqv zoux nouh naaic longx haic aqv. Weic naaiv mbuo jiu-baang mbuo mv nangc haic taux gorngv taux fin-saeng oc. Yie gorngv se gorngv Tin-Hungh mangc duqv horpc oc, bun yie duqv zoux ninh nyei bou fai zoux ninh nouh naaic, benx jaaix haic nyei zingh nyeic bun taux yie. Mbuo mv zuqc longc diuh nyungc hoz dauh aqv. Weic zuqc jienv haic yiem Tin-Hungh nza'hmien, yiem Tin-Hungh guoqv naaic, duqv zoux nouh naaic longx haic. Doz benx dauh baamh mienh zungv zoux nouh nyei nyungc zeiv naaic hnangv nor bun mbuo ndongc naaiv nqaengc. Hnangv nor mbuo yiem jaa nyei mienh naaic hungh hec bun mbuo nyei fai? Se gorngv mbuo fu-sux mienh oc, Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo gengh maaih hnyouv fu-sux yiem mbuo nyei jaa, maaih hnyouv fu-sux mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox nyei mienh, maiv dungx zoux haaix nyungc weic douh ganh duqv longx fai ceng hlo. Oix zuqc laanh caux laanh nyiemc zoux faix, funx mienh gauh longx ganh. Naaiv se gorngv mbuo ei jienv yiemc Ging-Sou zoux yiem mbuo nyei jaa hnangv oc, mbuo buatc mbuo nyei jaa gauh wangc siangx jiex. Mbuo buatc mbuo nyei jaa gengh buatc gauh longx jiex, gauh fingv jiex daaih, se gorngv mbuo ei jienv yiemc Ging-Sou hnangv. Se gorngv yiem meih nyei maengc meih funx gorngv meih nyei auv gauh longx meih, meih nyei nqox gauh longx meih, meih hnangv nor hnamv taux oc, mv daan hnangv meih caux ninh oc, meih nyiemc ganh zoux faix. Hnangv nor ninh gorngv deix bangv horpc meih mv benx hnyouv oc, meih nyiemc ganh zoux faix. Meih mv zuqc nzaeng taux hingh. O, yie nzaeng hingh nyei auv loh, ih hnoi longx haic aqv. Yie nqaengv hingh nyei auv mi'aqv oc. Laaix duqv nqaengv hingh meih auv oc, liuz bun meih auv mbuoqc meih mi'aqv fai oc? Laaix norm dorngx hingh liuz oc, bun mbuo maaih nqaeqv yiem jienv mbuo nyei maengc. Mv baac meih hingh nzaeng oc, ndortv jaa oc. Mv baac zorqv meih ndortv nzaeng oc, mv baac duqv jaa mv gauh yaauc jiex. Hnangv nor nyei aqv. Naaiv nyiemc ganh zoux faix, mv daan oc, funx mienh gauh longx ganh. Se gorngv mbuo haih hnangv nor zoux oc, nor mbuo mbuoqc horngh nyei mbuo zoux nyei sic naaic. Hnangv yie gorngv nor, mbuo mv sienx mbuo nzuonx mingh mbuo mangc, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux oc. Mbuo buatc mbuo nqox bieqc gaengh, mbuo gorngv, O, longx saah, ih hnoi mbuo mv duqv gorngv waac niaa, bieqc daaih zueiz jienv ndau maah, yie bouh jienv wuom bun meih, zuov jienv duqv dongz, meih zueiz jienv naaiv, daaih yie daaih zoux ziangh hnaangx mbuo daaih nyanc. Zoux baac oc, meih nqox mv gunv zoux gong haaix kouv nzuonx daaih, O, meih zueiz jienv naaiv, meih zoux kouv haic, yie tengx meih nzaaux dangh maah. O, meih hnangv nor zoux ninh nor, fu-sux naaiv, yie mangc taux naaiv nor, yie hoqc taux fu-sux nor, maaih dauh janx ziux fangx daaih, ninh gorngv hnangv nor fu-sux i hmuangv. Ninh gorngv fangx bun mbuo hnangv nor, auv yiem biauv, janx nyei auv yiem biauv oc, ninh nqox mingh zoux gong. Nqox zoux gong, nqox yietv bieqc biauv haaix gaengh block oc, auv bieqc daaih taux daaih, taux biauv tengx ninh zorqv ninh lui oc, zorqv guai ninh lui-siouv, ninh lui-guaax kuangx jienv wuov, mbuox ninh nqox zueiz jienv, meih gunv mingh fioux meih ganh aqv, hnaangx aav lamh ziangx aqv. Liuz ninh nqox taux daaih liuz mv gaengh nyanc hnangv, ninh zoux jienv hnaangx. Liuz wuov nzunc hnoi ninh nqox zueiz jienv zuov jienv ninh, ninh zorqv baengh wuom bun jienv ninh nqox zueiz jienv hopv. Liuz ziangx oc, liuz ninh fu'jueiv caux jienv daaih taux jienv ninh mbenc ziangx liuz, ninh mbuo nyanc baac hnaangx. Ninh gorngv mbuox ninh auv, O, meih cingx zoux naaiv kouv haic. Yie tengx meih siou deix jiex. Ninh nqox tengx ninh siou ziangx jiex. Weic zuqc ninh mbuo hnangv nor zoux liuz oc, ninh mbuo gorngv, ninh mbuo hnangv nor fu-sux. Tengx nzaaux dangh yienv hnangv zungv benx fu-sux. Yie mv hiuv duqv mbuo zoux sieqv dorn mienh hnangv nor hnamv oc. Mv baac se gorngv mbuo zoux liuz naaic, mbuo nqox gorngv, O, zueiz jienv maah, mbuo kouv haic, yie tengx mbuo nzaaux yienv. Maaih ziex dauh ninh mbuo laaic duqv nor ninh mbuo nqox mv nzang oc. Mv baac maaih deix mienh ninh mbuo gengh naaic gorngv benx aiv haic gong bun ninh mbuo. Nzaaux yienv naaic ninh mbuo mv haih oc. Yie longc 10 hnyangx wuov zanc lunx nyei coc nzaaux yienv oc, yiem wuic dorngh. Nzaaux yienv naaic mv zeiz aiv nyei gong oc. Naaic benx longx nyei gong weic zuqc mbuo fu-sux mbuo nyei auv naaic. Haaix nyungc gong yaac fih hnangv. Yie gorngv nyei leiz naaic bun mbuo mangc taux naaiv oc. Mbuo hnangv haaix nor haih laanh fu-sux laanh? Mv baac mbuo fu-sux congx naaic dongh zanc oc. Mbuo fu-sux Tin-Hungh naaic dongh zanc mbuo fu-sux Tin-Hungh. Mbuo fu-sux laanh oc, i hmuangv fu-sux wuov zanc aqv, dongh norm ziangh hoc mbuo fu-sux Tin-Hungh oc. Naaic jienv nyei bun mbuo hnangv nor. Yesu naaic ninh hnamv taux mienh nza'hmien buonc. Se gorngv mbuo oix fu-sux mbuo nyei auv mbuo nqox, mbuo zuqc hnamv taux mienh nza'hmien buonc. Zoux auv nyei mienh zuqc hnamv taux nqox, zoux nqox mienh zuqc hnamv taux auv nyei nza'hmien buonc. Yesu naaic ninh fu-sux mienh oc, ninh longc nzengc nyungc-nyungc ninh maaih nyei qaqv za'eix cong-mengh tengx mienh. Mbuo nyei auv mbuo nyei nqox mv baac hnangv nor. Maaih ziex dauh naaic ninh mbuo haih nyei naaic ninh mbuo mv tengx oc, ninh mbuo tengx ga'nyiec mienh gauh camv deix tengx ninh mbuo ganh hmuangv doic. Tengx ninh mbuo ganh jaa nyei. Ziex nyungc naaic ninh mbuo a'hneiv gorngv fu-sux. Yie haiz maaih dauh mienh gorngv mbuox yie, O, nyei nqox naaic qaqv zaanc daaih. Ga'nyiec mienh heuc ninh naaiv nzin-nzin mingh mi'aqv. Mv baac yie heuc ninh tengx yie wetv haaix nyungc nor, heuc ziex nzunc naaic mv dongz, heuc ninh zorqv la'fapv guangc naaic ninh mv dongz, heuc nzunc heuc nzunc naaic mv zoux. Mbuo mangc taux naaiv jienv nyei bun mbuo yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, laanh fu-sux laanh mbuo maaih naaic. Se gorngv mbuo fu-sux naaic zuqc siepv deix nyei. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux Yesu naaic fu-sux mv daaih gorngv zuqc siepv, mv baac zuqc siev maengc. Fu-sux naaic se gorngv zaih dangh nziouv zanc oc, meih zaih nor deix baav yaac piatv ziangh hoc, meih zoux nziouv haic deix baav mv horpc ziangh hoc. Fu-sux nyei mienh naaic mv baac zuqc zoux duqv horpc ziangh hoc. Nyungc zeiv oc, hnangv nyanc hnaangx nyei ziangh hoc nor, meih zueiz jienv oc, yie mbuo mingh taux norm huox mingh zueiz jienv oc, nyei janx-doic haaix mv haih noic duqv ninh nzuonx norm huox. Yie mbuo ndongc haaix mingh nzunc liuz mv haih noic duqv ninh nzuonx aqv. Mv deix ziex hnyangx naaiv mv haih noic duqv ninh mbuo nzuonx mingh nyanc hnaangx. Yie mbuo zueiz jienv yietc mong oc, dorh wuom an jienv, zueiz jienv yietc mong, sangx liuz hnaangx zueiz jienv lauh gorx zungv duqv nyanc oc, zungv taux ziangh hoc nzuonx aqv, mv baac mv duqv hnaangx nyanc. Liuz fu-sux mv dauh mienh mv daaih oc, mbuo duqv zoux haaix nyungc hiuv. Liuz buatc ninh mbuo zoux ninh mbuo ga'naaiv yiem wuov, mv daaih naaic gaax yie mbuo zuqc longc wuom fai mv dorh ga'naaiv daaih oc, fu-sux nyei mienh. Yie mbuo nyanc baac yie mbuo nyanc mv oix ninh ndorn oc, weic zuqc ninh mv fu-sux longx. Yie mbuo gorngv naaiv jiex yie mbuo mv nzuonx mingh norm dorngx aqv, weic zuqc ninh mbuo mv haih fu-sux. Weic zuqc fu-sux mv doix ziangh hoc. Taux daaih la'hnaangx namx nzengc, mbuo mingh taux jangx duqv hnangv. Norm baav dorngx mbuo mingh taux nyanc gau hnaangx oc, nzaaih dauh nyanc gau nqoi oc, nzauh nzaaih gau mv baac wuom mv maaih wuom hopv oc. Cuotv maengc gorngv, Yie zorqv 10 ndorn an jienv tengx ninh fu-sux duqv yie longx gorngv. Zorqv meih hnangv nor zoux nor, meih auv hemx meih gengh liemh wuom zungv hopv, zorqv jienv mingh duqv mi'aqv. Yie gorngv yietc leiz bun mbuo nor, fu-sux yaac zuqc fu-sux duqv horpc ziangh hoc. Naaiv yie gorngv nyungc zeiv hnangv nor, se gorngv meih maaih mienh heuc meih zoux haaix nyungc oc, meih auv gorngv, Ov, tengx meih zorqv nyungc, meih gengh zuqc zoux nyungc aqv. Meih nqox gorngv heuc meih zoux nyungc, meih zoux nyungc. Maaih ziex dauh naaic ninh mbuo zoux duqv nyei, mv baac ziex laaic lauh jiex mi'aqv oc. Nor naaiv nyungc jienv nyei bun mbuo zuqc doix ziangh hoc. Naaiv nyei bun mbuo mangc taux naaic mv daan hnangv oc, gorngv taux gorngv fu-sux naaiv hnangv. Mv baac mbuo buatc nyei oc, fu-sux naaic mv zeiz gorngv hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc. Fu-sux naaic hnamv taux Tin-Hungh nyei duqv njang-laangc. Wuov nzunc hnoi mbuo hnangv nor dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Laanh laanh fu-sux mienh oc. Mbuo fu-sux naaic mv zeiz gorngv fu-sux mienh. Mbuo fu-sux naaic mv zeiz gorngv fu-sux naaic baac mienh nyei. Mbuo fu-sux naaic weic zuqc mbuo fu-sux naaic benx fu-sux Yesu nyei mouz deic. Mbuo fu-sux mbuo nyei auv naaic weic zuqc mbuo fu-sux Tin-Hungh. Mbuo fu-sux mbuo nyei nqox naaic weic zuqc mbuo fu-sux Tin-Hungh. Mbuo zoux naaiv mv zeiz gorngv weic zuqc zoux ninh mbuo ziangx mienh nyei, weic tengx mbuo nyei auv, tengx mbuo nqox zoux liuz bou ziangx, mv baac mbuo tengx Tin-Hungh zoux bou liuz mbuo se tengx mbuo nyei auv zoux bou. Naaic hnangv nor eix leiz hnangv nor, mbuo zoux naaic weic naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo oc, mbuo mangc taux mbuo nyei jaa yienc nor, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac zoux nor yienc nor, fai mbuo ei jienv zinh ndaangc loz-hnoi zoux daaih yiem mbuo nyei jaa sueih binc mingh aqv. Naaiv yiem mbuo ganh ginv oc, hnangv yie gorngv nor, fu-sux naaiv mv maaih dauh aapv duqv oc, yiem i hmuangv naaic. Mv baac se gorngv meih oix yienc nor, meih gorngv Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv, yie gengh hnangv nor zoux oc, liuz meih mangc gaax mbuo nyei jaa hnangv nor yienc. Mbuo mangc gaax mbuo haaix jaa hnangv nor yienc oc. Mv gunv mienh hnangv nor mangc taux, mv baac mbuo buatc mbuo nyei jaa yienc nzengc. Mbuo laanh laanh fu-sux naaic, fu-sux doic naaic bun cing mbuo fu-sux Tin-Hungh. Zorqv mbuo mv fu-sux yiem jaa nor, aqc duqv mbuo mbuo fu-sux Tin-Hungh. Naaiv hnangv nor, mbuo mv fu-sux Tin-Hungh nor, aqc duqv mbuo mbuo fu-sux yiem jaa i hmuangv. Mv baac zorqv mbuo mv fu-sux yiem i hmuangv nor, yaac aqc duqv mbuo mbuo fu-sux yiem, mbuo fu-sux Tin-Hungh. Naaiv naaic bun mbuo hnangv nyei, yiem fatv jiex mbuo nyei mienh mbuo mv fu-sux nor, aqc duqv mbuo mbuo fu-sux Tin-Hungh. Da'yietv mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, yie hnangv haaix nor fu-sux Yesu? Dongh Yesu bun nyei zingh nyeic yie, yie hnangv haaix nor longc weic Yesu oc? Liuz jiex daaih oc, mbuo naaic gaax da'nyeic nyungc oc, yie hnangv haaix nor fu-sux yie nyei hmuangv doic, yie nyei jaa oc? Zoux nqox nyei mienh yie hnangv haaix nor fu-sux nyei auv, fu-sux nyei hmuangv doic? Zoux auv nyei mienh yie hnangv haaix nor fu-sux nyei nqox, nyei hmuangv doic? Mbuo naaic taux naaiv oc, mbuo haih fu-sux Tin-Hungh ziex nyungc oc. Yie bun mbuo mangc taux, mbuo laanh haih fu-sux laanh, bun cing gorngv mbuo fu-sux Tin-Hungh. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih camv nyungc nyei gorngv mbuo taux mbuo haih fu-sux doic oc. Da'yietv yiem Yaagorpc Sou 5 zaang 16 yiemc ninh gorngv, laanh nyiemc zuiz bun laanh. I hmuangv naaic mbuo fu-sux doic naaic. Mv daaih gorngv mbuo zoux bou laanh tengx laanh oc, mv baac laanh nyiemc zuiz bun laanh naaic benx fu-sux nyei jauv. Naaiv naaic jienv nyei bun mbuo yiem i hmuangv nyei jauv naaic. Laanh nyiemc zuiz bun laanh naaic jienv jiez gorn bun mbuo i hmuangv mv maaih im nyei jauv yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo mv maaih nyungc nqaeqv jienv yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv oc, nqox haih nyiemc zuiz bun auv, auv haih nyiemc zuiz bun nqox. Naaiv benx yietc nyungc fu-sux. Da'nyeic nyungc yiem Lomaa Sou 15 zaang 14 yiemc gorngv, laanh, ninh gorngv laanh njaaux laanh. Naaiv zoux nqox mienh naaic haih bun auv njaaux duqv, zoux auv nyei mienh haih bun nqox njaaux duqv. Maaih ziex nyungc se gorngv yie mv maaih auv nor, yie piatv ziex nyungc oc, weic zuqc yie hnamv mv taux. Fih hnangv yaac zorqv auv nyei mienh zorqv mv maaih nqox nor, maaih ziex nyungc ninh mbuo piatv ninh mbuo hnamv mv taux. So laanh oix zuqc haih njaaux laanh. Naaiv benx fu-sux nyei jauv. E^fe^so Sou 4 zaang 25 yiemc gorngv, laanh gorngv zien mbuox laanh. Naaiv yaac benx fu-sux nyei jauv. E^fe^so Sou 4 zaang 2 yiemc gorngv, laanh suonc hnyouv bun laanh. Naaiv benx fu-sux nyei jauv. Ko^lo^si Sou 3 zaang 13 yiemc gorngv, laanh guangc laanh nyei zuiz yaac benx fu-sux nyei jauv. Yaagorpc Sou ninh gorngv, maiv dungx laanh gorngv doqc laanh. I hmuangv naaic hnangv nor, naaic benx fu-sux nyei jauv. Sorng mbuo haih zuotc jienv deix zoux oc, laanh tengx laanh hnangv Hipv^lu Sou gorngv nor, Hipv^lu Sou 10 zaang 24 yiemc. Lomaa Sou 15 zaang 1 taux 2 ninh gorngv laanh zoux horpc laanh. Gaa^laa^tie Sou ninh gorngv heuc laanh fu-sux laanh. Mv deix naaiv mbuo haiz camv gorqv, mv baac mbuo nzuonx mbuo hnamv jienv oc, laanh caux laanh hnangv nor zoux. Sorng mbuo gengh hnangv nor zoux yiem mbuo nyei maengc oc, yiem mbuo nyei biauv, yiem mbuo nyei jaa, mbuo haih benx oc, maaih laanh fu-sux laanh nyei mienh. Mbuo nyei hmuangv doic i hmuangv, mbuo haih longc ziangh hoc lorz qangx laanh fu-sux laanh nyei jaa hnangv nor. Nor mbuo buatc mbuo nyei jaa benx dongh kuv nyei jaa, benx success nyei jaa, dongh Tin-Hungh liepc, Tin-Hungh tengx ceix, Tin-Hungh oix nyei mouz deic nyei jaa. Naaiv mbuo mv maaih hnoi taux oc. Mv gunv mbuo nyei ndongc haaix maaih jiu tong ndongc haaix hnangv nor baac, mbuo mv gunv ndongc haaix maaih hnamv mbuo ziouc jaa hnamv jienv mingh. Ndongc haaix maaih mbuoqc mbuo ziouc jaa mbuoqc jienv mingh. Ndongc haaix maaih tengx ndaam mbuo ziouc tengx ndaam jienv mingh. Ndongc haaix maaih fu-sux mbuo ziouc jaa fu-sux jienv mingh. Mbuo mv maaih zoux duqv toux nyei aqv. Mbuo naaiv naaic yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor jienv nyei. Wuov nzunc hnoi nor, Janx nyei waac ninh mbuo heuc oc, principle of service. Fu-sux nyei lingc fai fu-sux nyei leiz naaic hnangv nor, mbuo siev mbuo ganh. Da'yietv oc, mbuo zuqc siev mbuo ganh hnangv nor siev oc. Hnangv mbuo buatc bieqc poux nyei mienh oc, ninh mbuo maaih sic yiem biauv oc. Yiem wuov poux nyei mienh zoux server naaic, zipv kaeqv yiem wuov hangh poux nyei mienh naaic, mv gunv ninh mbuo biauv maaih sic fai maaih haaix nyungc jauv nyauv fai mv gunv maaih haaix nyungc hoic baac, ninh mbuo zuqc an njiec nzengc. Yiem wuov huox ziangh hoc naaic, ninh mbuo mv haih dorh ninh mbuo biauv sic daaih, liuz ninh mbuo zuqc a'hneiv nyei siev jienv ninh mbuo ganh nyei maengc zipv mienh. Mbuo oix zuqc zieqv duqv gorngv oc, mbuo ziangh naaic weic Tin-Hungh, ziangh naaic weic doic. Hnangv nor mbuo zuqc siev mbuo nyei maengc hnangv nor. Mbuo zuqc yiem mbuo nyei maengc zoux nqox mienh, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc naaic mbuo siev mbuo ganh. Maaih ziex nyungc oc, mbuo zoux nyei gong naaic hnangv yie gorngv nor, maaih dauh mienh ninh naaic gaax yie, ih hnyangx meih mingh saauv lomc nyei fai? Nor yie gorngv, o, ih hnyangx yie dangh mv mingh. Ninh mbuo naaic gaax meih zuqc mv mingh aqv, suei mi'aqv. Nor ninh gorngv deix daanh deix yie oc, mv baac yie dangh mv klo oc. Weic zuqc ninh mbuo gorngv, caux nyungc mv mingh aqv, zinh ndaangc meih mingh nyei niaa. Yie gorngv mbuox ninh mbuo, yie gorngv, yie lorqc meih ninh yienc gong, suiv gong daaih maaih ziex nyungc oc, maaih ziex nyungc zuqc zoux taux Christmas naaiv, mv maaih ziangh hoc mingh. Sortv yie mingh nor, sortv yie mingh yie mv yiem biauv nor, hoic zuqc ninh aqv. Naaiv nor yie siev jienv oc, yie gorngv mbuox ninh da'yietv nyungc, yie siev jienv naaic nyungc, weic zuqc yie mingh nor haaix nyungc baac yiem biauv dongh yie haih zoux nyei, ninh zuqc zoux nzengc. Nor yie mv mingh, yie zuqc zoux dongh yie zoux nyei. Da'nyeic nyungc oc, nyei buoz sietv daaih yie maiv doic mingh. Yie naaiv gorngv mbuox ninh oc, yiem mbuo nyei maengc naaiv naaic faix-fiuv siev, yie gorngv mbuox mbuo oc, yie siev jienv mingh saau lomc weic zuqc yie haih longc qangx tengx ninh, weic zuqc maaih nduqc hnoi haih tengx hnangv oc. Sorng hnoi ninh mingh saau lomc nor, nzuonx daaih yie aengx kouv ninh zuqc aengx liuc leiz nzunc yie oc. Yie hiuv duqv nyei, nzunc nzunc yie mingh saau lomc nzuonx daaih nor, yie kouv gorx, mienh zuqc liuc leiz yie. Wuov nzunc hnoi yie mv mingh. Mbuo maaih ziex nyungc mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, haaix nyungc dongh yie haih siev jienv weic yie nyei auv, haaix nyungc yie haih siev jienv weic yie nyei nqox, dongh yie oix zoux nyei mv baac yie mv zoux aqv, yie guangc mi'aqv weic yie. Maaih deix mienh ninh gorngv mbuox yie, maaih dauh doic ninh gorngv, mv hnoi naaiv ninh siev jienv longc caux ninh auv, ninh gorngv mingh huox naaic ninh mv oix oc, gan jienv ninh auv mingh huox naaic kouv gorx bieqc sieqv dorn nyei dorngx aqv, maiv dorngx zueiz, maiv dorn zueiz. Mv baac weic zuqc ninh auv oix saau, ninh mv benx haaix nyungc, ninh siev jienv ninh nyei maengc gan jienv ninh auv mingh. Mingh taux ndaauv ninh auv saau jienv mingh, ninh gorngv ninh auv mingh taux norm baav huox, ninh mv oix bieqc, ninh zueiz yie ga'nyuoz cie zuov baac yie ga'nyuoz zuov ninh, tengx ninh auv niouv taxi tor ninh auv. Ninh auv a'hneiv nyei, ninh auv laengz zingh nyei weic ninh nqox gan jienv ninh mingh. Ninh gorngv ninh hnangv nor siev. Hnangv nor mbuo siev haaix nyungc oc? Naaiv fai fiuv siev oc, mbuo ni siev haaix nyungc? Nyungc baav mbuo oix longc gorqv, mv baac mbuo mv longc aqv. Mbuo siev jienv gorngv weic zuqc mbuo hmuangv doic mbuo mv maaih nyaanh gaux. Yie siev jienv dongh yie oix longc yie mv longc aqv, bun mangc gaax mbuo nyei hmuangv doic qiemx zuqc haaix nyungc gauh camv. Yie mv hiuv duqv mbuo siev haaix nyungc oc, mv baac mbuo ganh hnamv gaax mbuo ganh nyei maengc, fai mbuo mv hiuv duqv siev nyei jauv. Da'nyeic nyungc oc, gorngv taux gorngv fu-sux nyei eix leiz naaic, mbuo zoux hnyouv ndaauv nyei mienh. Mbuo buatc oc, yiem wuov zipv kaeqv nyei mienh, zoux server nyei mienh naaic, ninh mbuo fu-sux nyei mienh naaic, yiem wuov hangh poux nyei mienh naaic, mbuo hnyouv ndaauv gormx fungc aqv. Wuov dauh ngopv ninh mbuo, wuov dauh ngopv ninh mbuo, wuov dauh gorngv ziex nyungc, mv baac ninh mbuo tiux bieqc tiux cuotv, ninh mbuo njiec njiec nyei, buatc mv gunv ndongc haaix kouv, mv baac ninh mbuo hnyouv ndaauv gorngv bun meih, ndongc wuom bun wuom meih, maaiz ga'naaiv daaih mv kuv, mv kuv oix zuqc dorh bieqc mingh tiuv dangh bun meih. Ninh mbuo hnyouv ndaauv gormx mv gunv haaix nor baac, yiem hangh poux nyei mienh zungv haih hiuv duqv naaiv oc. Yiem i hmuangv gauh fatv oix zuqc hnangv nor. Mbuo nyei maengc naaiv aqc duqv bun mbuo nyei zoux hnyouv ndaauv bun doic naaic. Mbuo dieh dauh mienh nor mbuo hnyouv ndaauv gorqv, yie mv hiuv duqv mbuo, yie naaic hnangv nor. Zoux hnyouv bei oc, mv nyei nongx nyei mienh nor, maaih deix mienh gorngv mv nyei nongx. Yie naaic hnangv nor, mienh naaic nor hnyouv ndaauv gorngv bun yie oc, nzunc baav mienh zoux nyei hnyouv ndaauv gorngv, mv baac ganh nyei hmuangv doic naaic hnyouv naaic ndaauv. Mienh nor hnangv nor gorngv fai nor mbuo yaac hnyouv ndaauv bun mienh nyei. Mv baac mbuo ganh nyei auv fai ni, mbuo ganh fu'jueiv nor, mienh nyei fu'jueiv zoux hnangv nor mbuo ganh hnyouv ndaauv deix, mbuo ganh fu'jueiv ganh hnyouv gauh nangv deix. Mv hiuv duqv hnangv nor. Mv baac daaux nzuonx mbuo zuqc zoux hnyouv ndaauv nyei, bun dongh nitv fatv jiex deix mbuo nyei maengc. Zeiz nor mbuo zoux hnyouv ndaauv bun mienh nyei oc, mv baac hnyouv ndaauv dongh nitv fatv nyei wuov deix. Naaic jienv nyei bun mbuo yietc nyungc gorngv taux naaiv oc, laanh fu-sux laanh aqv, mv haih nzorng jienv, oix zuqc zoux hnyouv ndaauv nyei bun. Oix zuqc a'hneiv nyei, mbuo buatc oc, njiec bieqc njiec cuotv nyei. Naaiv jienv nyei oc, hnangv yie gorngv nor maaih deix mienh, mbuo buatc taux oc, maaih dauh mienh ninh gorngv, juv zuqv zipv nyei gauh nongx deix nor, ninh gorngv daaih yiem ga'jatv doic, ninh gorngv taux mv benx nyei jauv nyei, ninh gorngv nqemh wuov bieqc biauv doic, ninh auv zungv mv mangc ninh ndongc juv, mangc ninh nongx nor. Ninh gorngv, liuz yie mbuo jatv yie mbuo gorngv, juv nor bieqc taux da'dueiv dongz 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 deix oc. Ninh auv bieqc mingh taux bieqc baengh blorqv zungv mv mangc ninh, mv gorngv, Ov, longx saah ih hnoi, maaih dauh ong aac. Zungv gorngv naaic oc, juv corc mienh mv gaengh taux, zungv yiem jienv gaengh nyaiv jienv gaengh haiz ninh cie dingh nyei, haiz nyaiv jienv gaengh blorqv blorqv bieqc daaih hei gauh dueiv fengx jienv, zungv hei gauh zipv ninh. Hnyouv ndongc naaiv ndaauv bun ninh. Janx ninh mbuo zoux janx-baeqc ninh gorngv, juv naaic benx ninh mbuo doic aqv. Mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo zoux i hmuangv nyei mienh, mbuo zoux hnyouv ndaauv deix oc. Mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo ziangh hnoi zoux gong naaic maaih haaix nyungc kouv, maaih haaix nyungc hoic zuqc ninh mbuo. Mbuo buangh ninh mbuo naaic, mbuo gorngv nyei zoux hnyouv ndaauv longx bun ninh mbuo, mv gunv ninh mbuo hnangv nor gorngv, mbuo zoux hnyouv ndaauv nyei, mbuo nyei qiex suonc nyei dau taux ninh mbuo nyei jauv nor, qiex suonc naaic dau taux ninh mbuo qiex jiez jauv bun ninh mbuo atv zatv njiec mi'aqv. Jienv nyei bun mbuo mv daan hnangv, mbuo yaac zuqc hnamv taux mienh nza'hmien buonc oc. Yie gorngv camv nyei taux hnamv mienh nza'hmien buonc. Yie mbuo buatc taux yiem mbuo nyei maengc, yiem fu-sux, yiem wuov hangh poux nyei mienh naaic kungx hnamv taux mienh nza'hmien buonc hnangv. Yie buatc maaih dauh ong nor, dauh ong nor haaix zanc buatc yie njiec njiec nyei oc, se ninh hiuv duqv yie nyei oc. Liuz yie haaix zanc mingh nor dorngx nyanc hnaangx, ninh buatc yie njiec njiec, longx nyei saah, longx nyei saah. Yie gorngv, Ov, longx nyei. Hnamv taux mienh nza'hmien buonc oc, buatc mienh ndamv ga'naaiv ndortv ga'ndiev nzengc oc, hnangv mbuo nor gorngv, Ov, ga'sie ndamv longx deix maah. Oc, ndamv daaih nyanc ndui ndui nyei oc, mv nyanc guangc nzengc oc. Mv baac ninh mv hnamv taux ninh nza'hmien buonc ndortv oc, ninh hnamv taux mienh. Se gorngv maaih koi hangh poux nyei mienh mv zuqc nzauh taux mienh nyanc camv, mv zuqc nzauh taux mienh ndamv ndortv deix, mv zuqc camv, ninh hnyouv ndaauv gorx, ninh gorngv, Ov, ih hnoi yie buatc dauh mienh njiec jienv nor, diex hnoi mv lauh yie nzuonx nor dorngx nyanc hnaangx aqv. Mingh taux ninh mv njiec nor mv oix nyanc aqv. Nyanc hnaangx nyanc mv kuv mi'aqv. Jienv nyei bun mbuo, yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh ziouc laanh fu-sux laanh. Janx-Gikc waac gorngv laanh tengx laanh zoux bou. Se gorngv mbuo jangx mv duqv haaix nyungc baac mbuo jangx taux naaiv, mbuo zuqc laanh tengx laanh zoux bou, tengx nqox zoux bou, tengx auv zoux bou, weic zuqc mbuo tengx Tin-Hungh zoux bou nyei mienh. Bou nyei mienh oc, mbuo ziangh naaic weic ganh dauh. Naaiv jienv nyei bun mbuo, yie mv oix bun mbuo jangx la'kuqv naaic oc. Yie hiuv duqv nyei oc, mbuo mienh nyei fingx naaiv hungh heic nyei, mbuo laanh tengx laanh zoux bou naaic, mbuo buatc fu-sux longx gorqv. Mbuo buatc nyei ziex nzunc, mbuo buatc ziex nyungc nyei. M'sieqv dorn nor gauh haih fu-sux m'jangc dorn oc. Mv baac mbuo m'jangc dorn wuov guanh nor, zorqv mbuo gox deix guanh nor aqc duqv bun mbuo fu-sux mbuo nyei auv, aqc duqv bun mbuo zoux nyei oc. Janx gorngv taux naaiv yie gorngv guon nor bun mbuo. Janx naaic gaax, Zoux haaix nyungc meih auv bieqc gaengh mv koi nor? Nyei jaa-doic mangc jienv yie, ninh gorngv, Zoux haaix nyungc meih auv bieqc gaengh mv koi nor? Yie gorngv, Yie mbuo fingx naaic aqc haic. Koi nor dangh mienh mangc daaih meih auv. Mv koi nor Janx-Meigaa mangc daaih meih nqox. Hnangv nor zoux daaih ndortv bun meih aqv. Weic zuqc koi nor mienh gorngv, Dauh auv naaic ga'sie liemh gaengh aqv, zinc gauh liemh gaengh ganh mv haih koi bieqc. Ninh nqox zuqc tengx ninh koi. Hnangv jangx mbuo zoux nqox zoux longx bun auv oc. Janx-Meigaa gorngv dauh nqox ndongc naaic longx tengx ninh auv koi. Zorqv mv koi naaic, jiex maiv gaax gorngv dauh nqox naaic ga'sie daaih naaic hnyouv mv longx daaih naaic mv hiuv duqv fu-sux ninh auv, ninh auv mv tengx ninh koi gaengh. Yie maaih dauh doic ninh gorngv mbuox yie, yie mingh taux buangh zuqc ninh, ninh gorngv nzunc yie nyaiv gorx, yie liuz mv zoux jiex mv baac zuqc zoux nzunc yie nza'hmien oc. Liuz, dauh doic naaiv ninh gorngv yiem ninh longc jienv auv 40 hnyangx naaic, ninh auv naaic mv zuqc koi gaengh jiex, ninh fu-sux ninh auv, ninh auv gengh longx gorx bun ninh oc, ninh yaac gengh longx gorx bun ninh auv. Youh naaic ninh auv mv zuqc dapv jiex, gaengh naaic mv zuqc koi jiex. Corc ninh caux ninh auv juangc cie bieqc naaic, ninh auv daaih taux gaengh ndaangc zuov jienv wuov, ninh yietv koi ninh auv bieqc, ninh corc guon jienv gaengh, ninh se daaih bieqc mingh hnangv nor. Liuz ninh heuc yie mingh taux, yie niouv jienv cie tor jienv meix mingh taux ninh biauv mingh oc. Yie lorz mv buatc ninh biauv go gorx, naaiv yiem Virginia oc, yie mingh taux ninh biauv mingh. Yie cuotv daaih oc, liuz meix gaengh cuotv, ninh gorngv, yietv taux meix gaengh daaih ninh baav jienv ninh gorngv, Nope. Ninh gorngv, Meih zoux haaix nyungc, meih nyei gong haaix nyungc? Yie nyaiv gorx yietc seix zungv koi jiex gaengh oc, mv baac zuqc mingh koi bun ninh mangc oc. Hiuv duqv naaic yiem hnyouv hnamv jienv naaic yie zungv zoux jiex nyaiv gorx, mv baac ninh oix yie hnangv naaiv zoux. Mv baac yie gorngv eix leiz nor, se gorngv mbuo zoux guenx nor mv zuqc nyaiv oc, mienh mangc mv zuqc nyaiv. Se gorngv mbuo auv hiuv duqv naaic mbuo longx nyei fu-sux ninh. Mv baac mbuo mv zoux guenx nor nyaiv gorx i bung mienh oc. Mienh yaac daanh mbuo, janx gorngv mbuo, mbuo hnangv naaiv zoux. Mv baac se gorngv mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv zuqc nzauh taux mienh gorngv. Mbuo fu-sux Tin-Hungh mienh, mbuo mv nzauh taux ga'nyiec nyei hnangv naaiv gorngv taux. Mbuo fu-sux mbuo nyei auv, fu-sux mbuo nyei nqox naaic, mv zuqc nzauh taux. M'dauh mienh gorngv, m'dauh mienh naaic longx gorx, ninh nqox longx gorx, ninh auv liemh caeng zungv zuqc muoqv taux, zungv longx gorx bun meih oc. Se gorngv naaic meih auv lueic, meih nqox gengh hnamv haic meih, fu-sux meih. Liemh mv dorh dorh naaic mingh ceng oc, dorh naaic mingh laengz zingh meih nqox naaiv horpc maah. Hnangv nor nyei bun mbuo mangc taux naaic. Jienv nyei bun mbuo oc, naaiv mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, meih ganh nyei waac gorngv jienv Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh. Meih daaih, meih mv zeiz oix mienh fu-sux. Meih daaih, meih fu-sux mienh, meih yaac siev meih nyei maengc weic mienh. Meih gengh siev meih maengc yiem ziepc nzaangc jaax weic zuoqc yie mbuo, weic maaiz yie mbuo nzuonx daaih. Ih zanc yie mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh, yie mbuo haih duqv caux Ziouv jiu tong, haih duqv yietc liuz nyei maengc. Yie mbuo horpc zuqc fu-sux meih, horpc zuqc zoux meih nyei nouh. Meih nyei waac yaac mengh nyei paaiv yie mbuo, hatc yie mbuo, heuc yie mbuo oix zuqc laanh fu-sux laanh, laanh tengx laanh zoux bou, Zaangc Diex. Gorngv taux bou norm waac yie mbuo mv oix, Zaangc Diex, weic zuqc yie mbuo baamh mienh mv oix zoux bou, weic zuqc yie mbuo mouz laanh mienh maaih nyungc hnyouv, dongh mv oix zoux bou nyei hnyouv. Mv baac weic zuqc yie mbuo siang-yungz jiex daaih nyei mienh, siang-zeix daaih nyei mienh, bun yie mbuo haih nyiemc yie mbuo nyei hnyouv, haih tengx laanh, tengx laanh zoux bou, laanh fu-sux laanh. Zaangc Diex, jiez gorn fu-sux meih, liuz jiez gorn yiem jaa maaih jaa deix laanh fu-sux laanh yiem jaa, maaih hmuangv doic deix laanh fu-sux laanh yiem hmuangv doic, maaih jiu-baang deix laanh fu-sux laanh yiem jiu-baang. Liuz yie mbuo haih fu-sux ga'nyiec nyei mienh, bun ninh mbuo haih zieqv duqv gorngv yie mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Se gorngv yie mbuo ei jienv Ziouv nyei waac ceix yie mbuo nyei jaa, yiem laanh hnamv laanh, yiem laanh mbuoqc laanh, yiem laanh tengx laanh ndaam, yiem laanh fu-sux laanh, yie mbuo za'gengh haih maaih wangc siangx nyei jaa, haih benx dongh Tin-Hungh liepc, Tin-Hungh ceix, dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei jaa, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh, yie mbuo mouz laanh mienh nyei jaa mv haih taux naaiv yietc dangh, mv haih taux naaiv yietc norm ziangh hoc. Mv baac yie mbuo mouz laanh mienh oix mangc jienv norm ziangh hoc, hungx jienv, ei jienv deix mouz deic, oix maaih nyungc jaa, bun yie mbuo jiez gorn haih hoqc hnamv meih, haih hoqc laanh hnamv laanh, bun yie mbuo jiez gorn haih hoqc laanh mbuoqc laanh weic zuqc yie mbuo mbuoqc meih, haih hoqc laanh fu-sux laanh weic zuqc yie mbuo fu-sux meih, haih hoqc laanh tengx laanh ndaam weic zuqc Ziouv tengx yie mbuo ndaam jienv yie mbuo hniev nyei ga'naaiv, Zaangc Diex. Yie mbuo haih tutv njiec yie mbuo ga'naaiv yiem Ziouv nza'hmien, Zaangc Diex. Zaangc Diex, yie mv hiuv duqv yie mbuo jiu-baang mienh maaih haaix nyungc yiem ninh mbuo jaa, ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Mv baac yie hiuv duqv gorngv se gorngv ninh mbuo ei jienv Ziouv nyei waac yiem ninh mbuo jaa, ninh mbuo haih benx wangc siangx nyei jaa, benx a'hneiv nyei jaa, benx jaa dongh ninh mbuo a'hneiv nyei nzuonx taux ninh mbuo biauv. Zaangc Diex, yiem ga'nyiec maengx maaih ziex nyungc waaic nyei sic. Zaangc Diex, nduqc norm dorngx kungx dongh bun ninh mbuo nzuonx mingh haih maaih orn-lorqc nyei yiem se ninh mbuo jaa, ninh mbuo nyei biauv, bun yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh haih liuc leiz yie mbuo biauv, haih liuc leiz yie mbuo jaa benx dongh refuge, benx dorngx dongh yie mbuo nzuonx mingh, yie mbuo haih duqv kuh yiem nyei dorngx, maaih orn-lorqc, maaih baengh orn nyei. Mv gunv gorngv zoux gong nyei dorngx maaih mienh haih hoic, mv baac mbuo nzuonx yie mbuo biauv mingh haih maaih dorngx goux jienv yie mbuo. Mv gunv gorngv ga'nyiec nyei dorngx, doic nyei dorngx haih hoic, mv baac yie mbuo nzuonx yie mbuo biauv mingh, yie mbuo jaa, bun yie mbuo haih a'hneiv nyei duqv nzuonx taux yie mbuo jaa, a'hneiv duqv buatc taux yie mbuo jaa, a'hneiv duqv buatc taux yie mbuo hmuangv doic. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv oc. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo laengz zingh ih ndorm mbuo duqv haiz Tin-Hungh nyei waac nor, tov mbuo yietc zungv jiez sin daaih mbuo hnangv Tin-Hungh gorngv nor, mbuo haih maaih ziangh hoc haih nyie daaih taux Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo ih ndorm haiz taux gorngv hnangv nor haih laanh fu-sux laanh za'gengh longc jienv nyei yiem mbuo hmuangv doic. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic ninh bun mbuo haih hiuv duqv ninh nyei waac. Liuz yiem mv diuh nzung yaac maaih ziex nyungc nyei eix leiz gorngv taux mbuo hnangv nor haih fu-sux dongh mienh mv gaengh sienx kaux, mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh wuov deix. bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac yaac fih hnangv nyei haih fu-sux Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo baaux jienv mbuo jangx taux deix zungv daaih dorh longc yiem mbuo nyei maengc oc. Njongc nyieqc daaih m'njormh ndo nyei mienh, douc ziex jienv njormh nyiemc meih nyei hnyouv. Naaiv se Singx Lingh fingx meih nyei, mv baac meih nyei hnyouv corc ngaengc ninh. Mienh camv haiz zuqc Saadaan gunv jiex, maaih ziex duqv Yesu nyei njoux en. Nzauh heix zaih haih piatv tin-dorngh, korv-lienh meih ziouc bouh kuv fienx mbuo. Maaih mienh camv maiv hnamv taux hoqc nqaang, kungx hnamv taux minc cin nyei jauv-louc. Yiem seix zaangc nzauh taux nyanc hopv, maaih bungx hnyouv Yesu goux ninh mbuo. Yesu siev ninh maengc zuov mbuo nzuonx, mbuo ziouc horpc zuqc zipv ninh zoux Ziouv. Gorx-ziouc zoux da'yietv yiem maengc, oix zuqc zunc hnyouv lorz tin-dorngh guoqv. Haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev ga'naaiv, mv baac zuqc guangc ninh ganh nyei maengc, ninh duqv nyei zoux cuotv haaix nyungc, maaih lamh longc maaih haih jouh ninh maengc. Kungx goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Yesu. Kungx Yesu haih bun siang-ziangh maengc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo haih maaih qaqv haih ei jienv ninh nyei za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daaih daic weic mbuo nyei zuiz bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc, mbuo oix zuqc ziangh horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc.